بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай, иншааллахӀ, хаттар-жоп луш мажлис дӀахьур ю вай, вай Ӏадат ма-хиллара. ТӀаккха вай вторник суьйранна вай нохчийн маттахь хаттар-жоп ло. Йоккха четвергехьа гӀазкхийн маттахь хуьлу вай иза. Ткъа шайн хаттар долчо YouTube чу хьадала мегар ду шуна, YouTube ас хьалатина шуна хьехамаш аьлла канал тӀехь. ТӀаккха Telegram чухьа, шайн хаттар долчо Telegram чухьа вистхуьлуш дан йиш йолуш ду. ТӀаккха вай билгалъяьккхина хилла йолу бот, вай хаттаран жоп аьлла йолу бот. Цу тӀе хаттар дайта йиш ю шуна, кху эфир йолаеллачул тӀаьхьа деана долу хаттаршна ас, иншааллахӀ, дӀадеша хьожур ву суна кхиочу барамехь. Кхиочу барамехь дӀадеша хьожур ву шуна со. Так, вай эфир дӀайолаелла лууш ю-кх. Бисмиллах. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. У меня такой вопрос к вам. Можно сёстрам поступить в исламский университет в Саудии? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Зудчунна Дала гӀоттина долу дозанаш лардеш хилчахьана деша яха йиш йолуш ю иза. Дала гӀоттина долу дозанаш лардеш хилчахьана, иштта йистехь шен боьрша стаг хилчахьана, цара йистехь боьрша стаг хилча бен зуда дӀа а ца оьцу, суна хууш долу хӀуманца хьана хьалха-м ца оьцура цара мел кӀезга а. ТӀаккха, масалан, я цӀийнда хила везара цигахь, я ваша хила везара цигахь, масалан, ну, боьрша стаг хила везара цигахь йистехь. ХӀинца церан талхарца хӀинца хӀун хир ду ца хаьа суна цигахь дерг, дозанаш цигахь лардеш дара, и зударий дешар тӀехьа, боьрша нахаца болуш, зударий зударшца а болуш, имеется в виду, отдельно а йолуш, факультеташ, университеташ отдельно а йолуш, зударшна шайх хуьлура цигахь, боьршанех шайх хуьлура хьалха. ТӀаккха иштта и хӀуманаш лардеш долуш, шен йистехь махьрам волуш, йоьдуш хилча, деша яха йиш йолуш ду, хӀунда аьлча кхечанхьа доцучу тайпанна аьтту бу-кх цигахь деша зудчунна. ХӀунда аьлча вай цӀахь боьрша нах, зударий мел берш цхьаьна хуьлу, йоӀарий, кӀентарий, и цхьа чот деш дац цунна, я цхьа пусар деш дац, цу хӀуманашна хьарам-хьанал къастош дац. Ткъа цунах цигахь и хӀуманаш ларло-кх хьоьга. Вай цӀахь ца ларлуш долу хӀуманаш ларло цигахь, цундела иза йистехь боьрша стаг хилчахьана деша яха йиш ю цигахь, валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум. Одной сестре бывший муж не показывает детей матери. ТӀаккха бераша гойтуш вац баха. ТӀаккха цу зудчуьнга связи яла гӀиртича, шен бераш муха ду хьажа, шен бераш муха ду хьажа, хӀун ду хьажа хиртича, вукхо жоп ца ло боху. ЦӀийндас ца магадо шена бохуш. Ткъа иштта меттехьа цу зудчо шен цӀийндега ца хоуьйтуша, шега бериг къамел дайта йиш юй боху. Иза шен цӀийндена Ӏесам хир яц иза боху. ХӀунда аьлча цо шена деш дерг зулам ма дуй берашца йист ца хуьлуьйтуш. Бисмилла, цу хьокъехьа, сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь: «لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده», аьлла. Сийлахьчу АллахӀ Дала ма делаш зе боху зударшна берашна тӀехула, я дайшна а ма делаш берашна тӀехула зе. Ца гойтуш, тахана нахана юкъахьа, муххале а вай къоман юкъахь уггар чӀогӀа даьржина долу лазар зудчунна дӀаяханчул тӀаьхьа и берах иза хьегар, я и зуда яда а йоди, я къайла а йоли, и цӀийндеха и бер хьарам деш. Цхьатерра даьржина ду вайн юкъахь иза. Ну, дукхачу хьолахь зудчунна ца гойтуш хуьлу. Муха дийцча, дукхачу хьолахь дерг хӀун ду, зуда, масалан, тугӀи дӀа цӀа йогӀийта, цхьа а бер яц, цхьа а хӀума яц олий. ТӀаккха или угрожать деш меттигаш хуьлу, ма бераш хьадогӀур ду хьоьгара, ас дийр ду хьуна, важа дийр ду хьуна бохуш. ТӀаккха и хӀума леладай бакъо яц шуна вай. И хӀума билггал хьарам ду шуна иза. Билггал хьарам ду, Дала Къуръан чохь ма леладелаш иза. Ӏад Ӏелаш бохуша, Дала Къуръан чохь билггал дина ду иза. ТӀаккха Дала Къуръан чохь пхи-ялх меттехьа, боьрша а, зуда а дӀасадала дезачу хенахьа, Дала билггал дина, шаьш дӀасадовлучу хенахь дика дӀасадовла, я шаьш Ӏаш далехь таккхал Ӏад Ӏе аьлла. Ткъа цунаха вай я дӀасадовлуш хилча, дӀасавалар дузуш ду иза. Иза легаш ду иза, адаман юкъахь легаш ду иза. Амма и бераха зуда хьего йиш яц, я оцу бераха цӀийнда хьего йиш яц. Я хилла волу да, оцу берийн да. Ткъа цунаха и хӀума лардан дезаш ду иза. И лар ца дан йиш яц шуна. И бакъо яц шуна. Иза АллахӀна Ӏесавалар ду иза. ХӀинца кху хаттар тӀехь дерг а маца, цу зудчун бакъо юй шен бераца шега къамел дайта, цу юкъахь билггал. ХӀинца юха тӀаккха билггал дан деза иза. Масалан, оцун дега, масалан, оцу берийн дена, оцу хилла йолу зудчуьнгара билггал даьлла цхьа питанаш дацахь. Масалан, и шен чохь лелаш долу хӀума хаа лууш, Я, масалан, цхьа питанаш деш, я шен хилла волу цӀийнда вуьйцуш, масалан, шен йолуш йолу зудчуьнга. То есть иза ахло духу гӀерташ, или иза доьзал буху гӀерташ, цхьа хӀуманаш лелош, цуьнан билгал иза яьлла яцахьа, иза цуьнан бакъо яц, и оцу зудчуьнца царний связи а юьйлича, шен берашца къамел ца дайта бакъо яц цунна. Иза муххале кхин муха дийр ду цо? Кхун зудчуьнца царний связи а яьлла, иштта ца яьлча берашца царний окху цуьнан цӀийндеца йолийла а ма дац цунна, иза цунна цхьа а ма вац хӀинца, масалан, шен хилла волу цӀийнда цунна цхьа а вац, берийн да воцург. Ткъа цунах цуьнца цунна связи яьлла, иштта йиш яц. Я цунна наница яьлла еза, я цунна йишица яьлла еза, я цунна зудчуьнца царний яьлла еза. Цунна кхин агӀо бан а бац. Цундела и хӀума лардан дезаш ду. И хӀума лардан дезаш ду. И лар ца дича вай йиш яц. Ткъа иштта ца дича кхин хуьлийла а дац. ХӀан, масалан, цхьа а бахьана доцуш, цунна хӀуьттаренна гойтуш дац цо цунна бераш, къамел дойтуш дац цо цаьрга, нанах хьийгош ду-кх цо бераш. Ткъа иштта бакъо юй оцу хӀинца йолуш йолу зудчунна къайлахь шен цӀийнден ца хоуьйтуш, и бераш шайн наница царний хьега ца дан, уьш связи болу бакъо ю. ХӀунда аьлча: «لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق», аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза, АллахӀна Ӏеса волуш долу хӀуманна тӀехьа, муьтӀахь хуьлуш вац шуна боху, лайна. ХӀинца лайса хьоьга боху, Далла Ӏеса волуш долу хӀума де боху хьоьга лайно. И хьан цӀийнда ву-кх и, масалан. Цунна муьтӀахь хила йиш яц хьо Далла Ӏеса волуш валахь. Цундела иза, оцу меттехьа цунна муьтӀахь ца хила йиш йолуш ю иза, шен цӀийндена. ХӀунда аьлча цунна цӀийндас бохург къа латаде бохург ду, цунна цӀийндас бохург хьарам хӀума ду. Цундела, цо сигарка уза аьлча, сигарка уза бакъо яц зудчунна, масалан, боху вай. ТӀаккха я, масалан, цо хиджаб Ӏа а яккхий, хӀо цунна, ерзан яли, ара яли аьлча, ара яла бакъо яц зудчунна, масалан, боху вай. Цундела кхузахьа а, оцу бераха нана хьега дан а цунна бакъо яц, иза цунна цӀийндас де аьллехь а. Цундела и хӀума лардан деза. Вай ма-аллари, дуьххьара вай билгал ма дари, цу юкъахь цхьа доккха питана дацахь, оцу зудчо деш. Ну, кхузахьа иза цунна шен йолуш йолу зудчуьнца царний связи яьлла хилча, цо питана дийр ду аьлла, муха ца хета, хӀунда аьлча цуьнца связи а яьлла, ира хоьттуш ерг дукхачу хьолахьа, цунна зуда хила мега, масалан, оцу стеган зуда хила мега иза, я и ша зуда хила мега, хьаьжча берийн нана хила мега. Цундела и цуьнца, цаьрца связи иза йолуш хилча, тӀаккха муххале цо царна новкъарло ечух тера дац. Валлаху аӀлам. «من تشبه بقوم فهو منهم», аьлла ду хьадис бух болуш ду. Иза Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, дуккха некъашца деана ду. ТӀаккха, цхьаннах тарвала гӀерташ волу сага царах ву аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахдина ду иза. Дуккха некъаш ду цу хьадисан деана, цхьаъ хилла ца Ӏаш. Цундела и хьадис бух болуш ду, баракаллаху фик. Цу юкъе дохуш, милла хӀума а ду. Къомах тарвала гӀерташ, цхьаннах тарвала гӀерташ бохург, керист нах а хила мега цигахь. Къам хила мега цу юкъехь дохуш. Милла а цу юкъе дохуш ду-кх иза. Цхьаннах, вайх а воцуш, бусулбах а воцуш, кхечарах тарвала гӀерташ волу сага, иза, духарца хуьлийла иза, мешашца хуьлийла иза. ТӀаккха, коьрта йолуш йолу хӀуманца хуьлийла иза. Къамел дарца хуьлийла, мотт бийцарца хуьлийла, башхалла яц хьо царах тарвала гӀерташ, уьш базбеш. Бусулбачу нахана къаста гӀерташ долу хӀума леладича, иза, царах ву бохург ду-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, ца магадина иза. Иза, духар тӀехь деана, тӀаккха мешаш тӀехь деана, маж тӀехь деана, ткъа цундела, бусулба саг бусулбачу нахах тарвала везаш ву. Бусулба сага бусулбачу нахах тарвала гӀерта везаш ву. Керист нахах тардала дезаш дац вай, я духарца, я моданца, я цхьанна хӀуманца керист нахах тардала гӀерта дезаш дац вай. Муххале вайгахьа сийлалла ю. Дала Къуръан чохьа сийлалла Аллахьи ю, Делан Элчанна ю, бусулбачу нахехь ю. И Ӏиззата вайна бен хьахийна яц иза. И сийлалла вайгахь ю. Хьо нах сийлахь хеташ, хьо царах тарвала гӀерташ хьо хилча, хьо хьайн дин девзаш вац хьо, я хьайн динаца тоам беш вац хьо. Цундела я хьайна Дала елла йолу сийлалла хеташ вац хьо. Цундела, керист нахехь сийлалла яц шуна. Хьо мел чӀогӀа, иза боьрша нахана а, зударшна а догӀуш ду шуна иза. Духарца хуьлийла иза, я, масалан, цхьа операцеш еш, цхьа хӀуманаш меженаш хуьйцуш, цуьнца хуьлийла, татуировкаш еш хуьлийла иза, я цӀацӀамаш тӀехь хуьлийла иза, мажош тӀехь хуьлийла иза. Массо а хӀуманна тӀехь догӀуш ду шуна иза. Керист нахах вай тардала йиш йолуш дац. Я бусулба боцучаьргара культура хьаэца йиш йолуш дац вай. Культура сийлахь волчу АллахӀ Дала а, Делан Элчано а билгалйина ю. Уггаре цӀена гӀиллакх культура ю, уггар цӀена дерг вайна билгалдина ду, вайна хьадеана а ду вай динехь. Цундела, вайла гӀолехьа хьуна цхьаннахьа цхьа а гӀиллакх карор дац хьуна, хьо цхьа кхидерг лоьхуш валехьа, тӀаккха хьайн иймане юхаверза веза хьо, хьайн ийман талла деза-кх ахь. Валлаху аӀлам. И къам дуй, и къам, и дине юхадоьрзуш ду иза. Дин тӀехь долуш долу хӀуманаш хуьлийла уьш, я духар тӀехь долуш долу хӀуманаш хуьлийла уьш. Хьо бусулбачу нахах къаста гӀертар дуй, цхьа кхечунах тара а велла. Иза цуьнан къа дохуш ду иза. Башхалла а яц, муьлхха а. Цхьадерг, масалан, хьо тарвелча къа хила мега хьуна. Цхьадерг хьо тарвелча нежелательно хила мега хьуна. Цхьадерг хьо тарвелча керстанал хила мега хьуна. Тайп-тайпана ду-кх иза. Цундела, масалан, амма цхьа церан ду аьлла билгал доцуш, уже цхьа общий долу хӀума, масалан, духар царна дерг, масалан, джинсовый хеча олу вай. И тӀелетта ца хилчхьана, то есть хьарам иза ца хилчхьана, тӀелетта и ца хилчхьана, масса лелош ю-кх иза, керстанех ю аьлла. Я, масалан, костюм царна связанный хуьлийла иза. Именно цхьа керстанех ю аьлла билгал иза яцахь, тӀаккха уже лело йиш йолуш хуьлу иза. Цхьана заман чохь лело ца мегаш хила йиш ю иза. Юха цхьа жима хан ма яьлла, нахана юкъахь даржа ма даьржина иза, кепканца иштта ала йиш ю, масалан. Цхьана хенахьа, хӀинца и кепка лелор билгал уподобление хилла хила йиш ю, амма тахана иза юй аьлча, уже тахана ала йиш яц-кх хьуна, да, цаьргара хьадеанам ду иза, но тахана бусулбачу нахана юкъахь массанхьа яьржина ю иза, цундела цхьаболчара малхан дуьхьа лело олу цхьа и так далее. И цунаха ша юкъе йоккхучу хенахь, наверное, малхан дуьхьа юкъе яьккхина хиларг ю иза, амма тахана хьа иза уже уподобление ю, цхьа ала йиш яц, цхьа йолу кепкаш йоцург, масалан, цхьа рэперши кепкаши, цхьа гина, цхьа дӀайуьйла хӀуманчи кепкаши, цхьа билгалдаьлла, цхьа сифат хуьлахьа, да, иза хила мега, хечеш хила мега иштта, масалан, цхьа хечи айла олла а уьллина, дӀо, цхьа голаш тӀехь хечи айла а йолуш, цхьа хечеш хуьлу-кх, масалан, голаш тӀехь, хен тӀехь а йоцуш. И хечеш, масалан, шорта ю-кх уьш тахана вай дийцича дуй. Цундела уьш цо муьлхха а керстанахах тарвалар, Делан Элча, алейхиссалам, хьовсийша, масалан, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, тарвалар дуьйцу вай. Масалан, Делан Элчано, алейхиссалам, мешча дуьххьара аьтту агӀор дӀахьокхуш хилла. Аьтту агӀор дӀахьокхуш хилла. ТӀаккха цхьа жима хан яьлча, жуьгташа аьтту агӀор дӀахьокхий хиъна-кх цунна. Жуьгташа шайн дин агӀо лелош аьтту агӀор дӀахьокхуш хилла-кх иза, масалан, церан динехь деанехь, я, муха олу цунах ала, цара шаьш лелош хиллехь. Цул тӀаьхьа иза гама гинехь Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, шен, масалан, цхьа агӀо аьтту агӀор, важа агӀор, юкъа екъна-кх цо меш дуй, царах тера ца валархьама, просто царах, и прическа а царах тера ца хилийта дуй. ТӀаккха мекх, масалан, цара мекх вахьхоьцуш хилла. Болчу тӀехула вахьхоьцуш хилла, Делан Элчано дӀатоха аьлла мекх, масалан. ТӀаккха, масалан, бакинбарш вукхара жуьгташа, масалан, иштта вахьхоьцуш хилла, масалан. ТӀаккха уьш ма лелий аьлла Делан Элчано. Цхьа дӀанисъя, дӀанисъе меш, дӀахоьцуш елахь, дӀахоьцу, меллаша ша, я дӀанисъеш елахь, дӀанисъе аьлла. ТӀаккха иштта хьал ду цунаха, даже хьагуш долу сифатаца Делан Элча царах тера ца вала гӀерташ, къахьегна-кх цо, цундела иза вайна тӀехь дерг ду иза. Массо а хӀуманна тӀехь а догӀуш а ду иза, валлаху аӀлам. Так, если чеченец уподобился арабам, он будет из арабов, боху, согласно этому хадису. Ну, кхузахь араби, не араби аьлла хӀума дац цигахь дерг. Тахана хьо, масалан, дукхачу хьолахь цигахь деанарг дин хьокъехь дерг ду. ТӀаккха, масалан, хӀинца хьо кхечу къомах цхьа тарвала гӀерта везаш вуй хьо, масалан, Ӏарбошах тарвала гӀерта везаш вуй аьлча, Ӏарбошах тарвала гӀерта везаш вац хьо. ТӀаккха динехь деанарг вай массеран а ду, Ӏарбоший а ду, нохчаший а ду, массеран а ду. Динехь цхьа хӀума деаний, цхьа сифат деаний, масалан. Иза дино къастош дац Ӏарбой, нохчий, кхидерг, кхидерг аьлла. ТӀаккха, ну, цхьадолу хӀуманаш хуьлу, масалан, хӀинца, масалан, динехь деана иза, но хӀинца хьан къоман юкъахь догӀуш дац-кх иза, масалан. Масалан, шича ялар эр ду-кх вай, масалан. Динехь деана иза, но дино, масалан, ила-била шича ялийта ца аьлла хьоьга, масалан. Ӏарбоша ялайо-кх шича, масалан. Суьйлиш ялайо иза, момент вай нисде Ӏаш болу. ТӀаккха, масалан, лело еза аьлла хӀума а дац цигахь. И цунаха, масалан, цхьа Ӏарбошах тарвалар цхьа порицаемо дуй аьлча, Ӏарбой керист нах ма баций. ТӀаккха вайна деанарг, динехь деанарг керист нахах тарвалар ду, я керист нахах тарвала гӀертар ду. ТӀаккха тахана бусулбачу нахах, например, хьо, масалан, нохчи ву. ХӀинца хьайн нохчи хӀума леладе йиш юй хьан, масалан, кхечарах тара а ца лча леладе йиш ю, цхьа а галдаьлла хӀума дац. Я, масалан, хьо суьйлишах тарвала везий хьан, обязательно суьйлишах хьо тарвала гӀиртича, хьо, масалан, хьо цхьа къонахалла довш хьан, я, масалан, хьан дин довш хӀума дац цигахь, бусулба нах бу уьш, масалан, боху вай. ТӀаккха муха хир ду иза? Хила уггар чӀогӀа хилча духар царна хир ду-кх иза дукхачу хьолахь. Цхьадолу гӀиллакхаш тӀехь а хила мега. Цундела, масалан, шен къоман юкъахь догӀуш доцуш дерг, масалан, суьйлиши цхьадолу гӀиллакхаш, масалан, воккха саги царна юкъаметтиг лелийра эр ду-кх вай, масалан. Кегийчу наха шайн доттагӀа волуш санна юкъаметтиг лелайо-кх цара. Къамелаш до, массо а до, масалан. Вай товш дац-кх иза. Муха дийца воккха саг воккха хуьлу вай, лерам хуьлу вай, ваххаарца, хьалагӀаттарца, юург яарца, къамел дарца, къаьсташ хуьлу-кх и, масалан. Лаахь ца лаахь долуш ду иза. ХӀинца суьйлишах тарвала везий цигахь, тарвала ца веза, масалан, хьан къоман юкъахь догӀуш дацахь, масалан, боху вай. ТӀаккха иштта гӀиллакхаш, цхьадолу гӀиллакхаш ду, уьш юкъахь хилпало хила йиш ю, Амма дин дуьхьал ца деачхьана иза коьрта Ӏалашо ю, цул тӀаьхьа хьан Ӏадат царна догӀуш дац, Ӏаддитиш йолуш дерг Ӏаддитиш ю. Валлаху аӀлам. Шура юкъахь мила хила веза боху? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Специалист хила безий шура юкъахь? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Шура юкъахьа Ӏелимаш наха хьахочу хенахь, масала, сиясату шарӀия дуьйцуш жайнаш да Ибн Таймияс, Мавардис, кхечара хьахочу хенахь, оцу шура юкъахь хилаш болу нах, шура къоман юкъахьа билггал цхьа къаьстина болу нах бу уьш. Ша аслунгахьа цхьа конкретно Делан Элчано цхьа хьадис дац вахьдиллина, я, масалан, я церан цхьа параметраш яц конкретно вахьйиркина. Амма Делан Элчан, алейхиссалату вассалам, леладинарг, цуьнан сахьабаш леладинарг, тӀаккха цунна тӀаьхьа тӀебаьхкинчара лелийнарг, массо а хӀума талла а теллина, Ӏелимаш наха вахьдиркина цхьа сифаташ ду, шура ахӀлу буй, цу юкъа барк хьакъ долуш болу нах. Ткъа цу юкъа хьайгур хьалха Ӏелим нах бу хьахоша, шайн Ӏилманца бевзаш болуша, шайн нийсонца бевзаш болуша, бакъдерг дӀааларца бевзаш болуша Ӏелим нах бу. Цул тӀаьхьа нахана юкъахь дош лелаш болу нах бу. Нахана юкъахь дош лелаш болу нах, масалан, хуьлу цхьа тайпана хьалха ваьлла хуьлийла иза. Я, масалан, цхьана юрт да хуьлийла иза, масалан, цара хьалха ваьккхина. Нахана юкъахь дош лелаш верг. ТӀаккха цу юкъахьа цхьа специалист хила йиш йолуш бу. То есть къоманна цхьа пайдехь хир бу аьлла, я шайн цхьа дош лелаш специалист, военный специалист хуьлийла уьш, масалан, я цхьа инженерш хуьлийла уьш, башхалла яц. И, амма цигахьа массо а и нах хьахочу хенахь, Ӏелимаш нах хьахоша, уьш харц луьйш билгалбевлла хила йиш йолуш бац. ТӀаккха мо оцунах ала, я цхьа къиношца билгал хила йиш йолуш бац, билгалбевлла хила йиш йолуш бац, масалан, цхьа зинаш деш, масалан, къаьркъа муьйлуш, мажош ешний хила йиш йолуш бац, масалан, боху вай. ТӀаккха, хӀунда аьлча, маж ешна волу сага, цхьа Ӏелимаш наха, иза фасикъашах лоруш хилла, цунна тешал къобалдеш ца хилла, тахана-м вайн юкъахь даьржина ду и лазар. Амма вай къонахалле вай хьаьвсича, маж йоцуш волу саг къонах лоруш ца хилла. Цхьана заманчохь. Я керист нахана гергахь ца хилла, я бусулб нахана гергахь ца хилла. Ткъа цундела, тӀаккха, масалан, иза Делах кхераш хила везаш саг хилла. Иза Ӏелимаш наха хьахош дерг, и Делах кхераш хила везаш ву, къинош летош хила везаш вац, харцдерг дуьйцуш хила йиш йолуш вац, харцо лелош хила везаш вац. ТӀаккха и Ӏелим нах цу юкъахь хьахабо, нахана юкъахь дош лелаш хьахабо. И Ӏелим нах, нахана юкъахь дош лелаш болу нах, специалистчий, амирший. Уьш хилча а, вуьш сифаташ цаьрца догӀуш хила дезаш ду. ХӀунда аьлча царна юкъахь, масала, амир ву, я нахана юкъахь дош лелаш саг ву, амма фасикъ ву-кх иза, къинош летош саг ву-кх иза, масала, я харцдерг дуьйцуш саг ву иза. Масалан, боху вай, иза цу юкъа вогӀуш вац. Иштта хьал ду, цундела нахана юкъахьа, муха оцунах, и шай шура маьӀна хӀун ду? И нехан юьхь ю-кх и шура. Нехан юьхь цхьа, то есть разные слои ю. ТӀаккха Ӏелим нах цу юкъа боху, юьртдай цу юкъа боху, тайпана хьалхабевлла нах цу юкъа боху, баккхий нах цу юкъа боху, хьикматий нах цу юкъа боху. ТӀаккха и хӀуманаш, цхьа нахана юкъахь билгалбевлла болу наха, иза, масалан, уьш вовшах кхета, мел долу къомано, хӀинца церан ма-хиллара, керстанийн ма-хиллара, мел долу къомано, къоманна хӀума решать дойла а дац, я далур дац иза. Оцу къоман юкъахь билгалбевллачу наха церан карахь хуьлуш ду иза. Иза цара хьалха ваьккхина хуьлуш бу уьш, массо а хенахь адаман юкъахь хуьлуш, лелаш хӀума ду иза. Адамаша шайн юкъахь цхьа нах билгалбохуш дуй. ТӀаккха иштта бен хуьлуш а дац. Цундела иза Дала тӀечӀагӀдина-кх и низам. Дала тӀечӀагӀдина, вайга ларлучу агӀора и хӀуманаш лара а деш, цунна барамаш лара а беш, цунна дозанаш лара а деш, дӀадахча хьайна девлла-кх вай. Валлаху аӀлам. Цхьа ши хаттар дара сан. Цхьа хаттар, например, масалан, зуда сафарехь хилча, цхьана нехан йолуш, я цхьана туькан чу болх беш ю боху зуда. Цу коьртах шен хиджабан дуьхьал мас дан йиш ю аьлла, цхьа хаттар дара сан, иншаллах, цхьаъ дийр ас. Баракаллаху фик. Зудчо йовлакх тӀехула масхь дан йиш яц, то есть чалман тӀехула боьрша нахана деана иза, амма иза цо и деш хилахь, цо муха дан дезар ду, шен куьг дуй тӀе а дина, чухула, масала, мас тӀе а дина. ШафиӀи мазхӀабехь цхьа жима тӀе а дича хьайна кхачам хуьлуш ма дуй иза. Ткъа цхьа жима чухула иштта хьалхо куьг чу а дахийтина, меш тӀе а дина, цул тӀаьхьа шен тӀехула дӀахьокхур ду-кх цо ши куьг, масала, йовлакх тӀехула дӀахьаькхча, тӀаккха шен и чалман санна, шен и агӀо лаьцна хир ю-кх цо, валлаху аӀлам. Аллах реза хуьлда. Аллах реза хуьлда, хайр, баракаллах. Например, кху Европе цӀено духкуш ву-кх саг. ЦӀено духкуш ву тӀаккха, через банк прям духкуш а дац и цӀено. тӀаккха и хьуна, и хьоьгара оьцуш волу саг вуй, цо под процент оьцуш дуй хаьа хьуна иза точно, хӀунда аьлча кхин вариант яц иза. ТӀаккха в таком случае сан дохкуш юй и цӀено. Ну, банк яц, банко закупить до хьоьгара и цӀено полностью. Баркалла фик. Иштта ца дуьркича муха дуркур ду? Кхин дохка агӀо я юй цигахь? Яц хьуна, вообще вариант ца хуьлу кхузахь. Ну, иза ахьа, муха дича, ахьа иза банкана за наличку дуркуш ма дуй, иза хьайн контракта чекхйолуш ма ю, банки царна яц? Ю, ю, иштта хуьлуш ду кхузахь. Иза, масалан, хьоьга цхьаммо эца а эца, юха цара иза цхьаммо цхьанхьа дӀаюркур аьлла, хьуна цунах хуьлуш зе дац, муххале и хӀума, и кхин агӀо цигахь хила ца хьо. Суна хезна, и цхьацца меттигашкахь даже, цхьайолу, Россияхь даже, цхьайолу цхьа строительный компанияш юкъахь хуьлу боху и хӀума, масалан. ТӀаккха хьоьга хьуна тӀе вогӀуш волу саг, иштта банке гӀоло бен вогӀуш ца хуьлу олий. ТӀаккха и цхьанна агӀор кхин, масалан, дорклаш иза ца хилча, кхунна муххале кхо риба царна дуркуш ма дац иза, кхо банкана шен хьанал контракт царна дӀадуркуш ду иза наличку. А цо шен дӀа а яхна уже кхечунна царна. Просто цо хӀун до, заранее, цхьа заведомо шен подстраховаться деш, клиент валлалц хьоьгара ца оьцу цо иза, масалан. Иштта хуьлуш ду-кх цигахь гуш долу сурт. Цундела, Аллаху аӀлам, кхин цигахь муххале дан хӀума ца хилча, иза цунна доркуш хир ю. Просто цо ша непосредственно и цу вукху сага царна договориться а дина, банк юкъе а гӀоттина, цо и деш хилча, тӀаккха мегар дац иза. ТӀаккха мегар дац иза. Амма цунна оцу сагаца, масалан, кхечу агӀор, цхьанна агӀор кхин договориться дан йиш яцахь, цунна кхин цхьа некъ бацахь эр ду-кх вай. ХӀинца яра шен мо хьанал дӀадоркуш ву и цӀено, кхо непосредственно дӀадуркуш хуьлуш а ма дуй иза хьанал. Амма цара и некъаша дӀакъовлу-кх адаманна, и хьанал некъаш, масалан, тахана интернет ю цигахь иштта процентный контракт йолуш. Светаш, фатураш, газ, свет, кхин, масалан, ахь цхьана баттахь хьий ма йина, ахь штраф тӀе хьийзош. Иштта мел йолу система ю-кх цигахь иштта устроенный дуй оцу ростовщичество тӀехь. Устроенный, оцу риба тӀехь полный йоьзна ю-кх церан и система дуй. Цундела цунна дан хӀума доцуш, ад-дарурату тубихьул махьзурат олуш цхьа хӀума ду-кх Ӏеламнаха усулингахьа правила ю-кх. То есть и цхьа ца валлал, хьо ца дича ца волуш долу хӀуманаш, ца мегаш долу хӀума магадо аьлла. Масалан, страховка ю. Ца яьккхича йиш йоцуш, хьоьга машен ца эцала страховка ца яьккхича. Масалан, боху вай. Минимальный страховка яккха езаш хуьлу, иза бохург дац максимальный яккха. Минимальный страховка ца яьккхича, хьоьга машен ца эцала, цундела Ӏеламнаха магош ю иза. Иштта банковский карточка ду, кхидерг, кхидерг, валлаху аӀлам. Хьажал, вай цхьа йиш ю боху, яра хатта бохуш. Цуьнан телеграм яц. И чӀогӀа сагатдеш ю, хӀинца масийттаза йитина иза. Йитина ю и йиш цу хӀусамдаса хьалха. Оцу хенахь и йиш кхеташ яцара бусулба динех. Цигахьа йитар хӀун дара аьлча, цунна езаш йоцуш ялийна ю и. Хьо йитина ю, дӀагӀо олуш хилла цо цуьнга сих-сиха. Масийттаза йитина иза. ХӀинца и йиш сагатдеш ю, хьарам дац те Ӏа цуьнца цхьаьна бохуш. Аллах Дела. Дела, и хӀума, хӀинца ас цхьана юкъанна, цхьа хӀума, цхьа тамашийна муссо агӀора хьан тӀех долу-кх хьуна и хаттарш. Тахана цхьа кӀира ду-кх оцу Instagram чохь, хаттарш жоьпаш чохь, окху ботта чохь цхьа кӀира, ши кӀира ду-кх, суна хьан хетарехь, цхьа 20 далехь, 30 далехь, мел кӀезга иштта хаттар деана-кх. Кхоуза йитина, хьо кхоуза йитина ю аьлла, йитача юха ерза меги, тӀаккха, масалан, иштта ца хаар, сих-сиха йита мегаш доций ца хаар, бохуш долу и хӀуманаш инзаре чӀогӀа даьржинчух тера ду нахана юкъахь. Иза шу дукха дахарш, шуна уггар хьалха хаа дезаш дерг хӀун ду. Тахана зуда маре йоьдучу хенахь, боьрша саго зуда ялочу хенахь, цунна хаа дезаш ду, и зуда йита муха ло, иза зуда юха муха ерзайо, хьанал хӀун ду, хьарам хӀун ду, мегаш дерг хӀун ду, мегаш дерг хӀун дац, цунна хаа дезаш ду. Хьуна и ца хаа йиш яц. Хьо маре йоьдуш хилча, я хьо зуда ялош хилча, и ца хаа йиш яц. Тахана, масалан, хьо эцар йоркар араваьлча, масалан, оцу мел йолу, оцу хӀуманна хьакхалаш долу хӀума толлакъ а хьайн дуьненах доьзна долуш долу. ТӀаккха я машена эца вахча, оцу машенах мел долу хӀума толла ахь, масалан. Цхьа хӀума ца дуьту ахь цунах ца толлуш. Иштта тахана хьан дахар ма ду иза, хьан эхарт ду иза, хьан сий ду иза, хьан доьзал бу иза, хьан тӀаьхье ю иза. Тахана и хӀума ларош ца хилча, хьан доьзал къотӀалла дина хила йиш юй хаьий хьуна? Масалан, иза хуьлуш ду-кх иза иштта. Тахана, масалан, ахьа пусар ца деш, хьайн зуда дӀаяла, йитина ю, дӀаелае, масалан. Цхьа Ӏуз ола, юха шаллохчийн кхин цхьа Ӏуз ола. Юха, масалан, юха а ерзайой, цуьнца дӀа а хьо. Цул тӀаьхьа юха цхьа кӀира даьлча юха а олу ахь иза. А дӀа кего дехкаш цхьаберш 100-зза аьлла хуьлу-кх иза, масалан. И Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и зуда йитар, ерзер, юхаерзер Делан Элчано шуна билггал хаа дезаш ду. И зуда йитар кхо хӀума ду аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и, цо, и забарена алахь, забар ца еш алахь, иза кхочуш хуьлуш. ТӀаккха иза цу юкъахьа зуда ялор ду, зуда йитар ду, зуда юхаерзаяр ду. ТӀаккха и хӀуманаш забарена цо иза алахьа, забарена цо, дуьйцуш дац оьгӀазгӀа вахча, и хӀуманаш ма дуьйцуш дац, иза иштта оьгӀазгӀа ца воцуш шуна, хоийла оьгӀазгӀа ца воцуш, цхьаммо шен зуда ца юьту шуна. Забар еш, или муха оцу нах, цхьа вийла а вийлаш, цхьаммо ца юьту шуна зуда. Зуда ослунгахь оьгӀазгӀа вахча юьтуш ю. ОьгӀазгӀа вахча юьтуш ю. ТӀаккха и зуда, масалан, ахь забарена, я кхерархьама, я, масалан, ца вешаш, башхалла а яц иза, ахь алахь, иза юзуш ю хьуна. Иза юзуш ю хьуна. Цу тӀехь цхьа Ӏакхий, масалан, кхин агӀонаш а яц хьуна ахь лийца, я ахь леха а. Цундела вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, тахана иза хьан доьзал бу, хьан тӀаьхье ю, хьан сий ду. Тахана ахь ялийний, масалан, хьайн ца езахь дӀаяхийта. Хьайн ца езахь дӀаяхийта, я шаьш Ӏелаш бацахь дӀаяхийта, масалан, боху вай. Я, масалан, амма кхо бер дарий, пхи бер дарий, хӀинца муха магор дар, цхьа меттиг яц цигахь магор долуш бохуш, хеттарш ма де, мегаш дац шуна иза. Хьанал хьарам, цундела Дала Къуръан чохь мегаш дац шуна, кхоъ лоху, Къуръан чохь билггал Суратул Бакъара чохь хьадий ма ду, цо кхоъ лоху иза юьтахьа, иза цунна магош яц шуна ша боху Дала, кхечуьнга маре а яхана, цуьнца Ӏе ца елла цӀа йогӀахьий бе. ЦӀа еанчул тӀаьхьа бе, иза мегаш яц шуна боху АллахӀ Дала, цуьнца Ӏе. Иза Дала хӀоттийна доза ду иза. Царна бекхам бу и Дала хӀоттийна. Хьуна тахана цхьазза а йита магадина, шозза а йита магадина, кхозза лоху ахь юьтуш хилахьа, хьоьга иза дӀахеца боху, кхин цкъа а цхьанна агӀор юхаерза йиш а йоцуш. Цундела вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, иза Дала хӀоттийна доза ду иза. Цу тӀехь забарш яц шуна, я молланаш бац шуна, молланаш леха а йиш яц шуна. Тахана хьан бераш ахь кхидӀа цуьнца Ӏа а Ӏаш, я и хӀума лела а деш, шу цхьаьна Ӏаш хилча, ахь деш долу бераш къотӀалла хуьлуш ма ду. Цундела и хӀума лардан деза иза. Тахана вай лар ца дича, тахана даьржина ду-кх иза, адаман юкъахь даьржина ду иза. Нахана юкъахь даьржина ма леладе, ма е забарш. Шайн дахарца ма е забарш. Ӏаш далахь Ӏад Ӏе, Дала Къуръан чохь ма-аллара. Ӏаш дацахьа, дӀасадовла. Валлаху аӀлам. Амма тахана муххале кхузахь хьахдинарг, и зуда цу хенахьа динах кхеташ яцара боху. Динах кхеташ яр яцара зуда ма яц и цигахь юьтучуьнга. Зудчун керахь яц развод. Боьрша стеган керахь ю развод. Зуда кхеташ елахь яцахь, цӀийнан дас цунна развод еллехьа, и развод юзуш ю. Валлаху аӀлам. ИстигӀасата хьарам ду аьлла билггал дина хилча, ну, цу могӀарехь нах хуьлу, хӀан-хӀа, им дан мегаш дара бохуш. Уьш куфр чу бузуш хуьлу, либо по причине Дала хьарам динарг хьанал деш, хьанал динарг хьарам деш хуьлу уьш боху. Ша истигӀасата билггал долуш долу хӀуманашах хӀума ду. Амма хӀинца и ша, и цу наха, оцу наха хӀинца доӀа ма дуй и ша ослунгахь, Дела волчу кхечуьнга кхайкхар ма ду иза, орца дехар ду иза. Цара иза, и истигӀасат аьлла, цу кӀела а далийна, иза доӀа доцуш санна хийца а хийцана, иза Ӏибадат доцуш санна хийца а хийцана, иштта дуьйцуш нах Ӏехош меттиг ю иза. ТӀаккха и цунаха, масалан, иштта Ӏехо хилчарах хила мега иза, Аллаху аӀлам. Амма и дан мега алар, и дан мега алар, и дар цунна хьукм цхьаъ ду. И дан мега алар, и, масалан, и деш верг цунна хьукм цхьаъ ду. Цундела иза мегар дац. Иза Дала, мухли, Дала хьанал динарг хьарам дар ша ду, Дала хьанал динарг хьарам дар ша ду, яр цулла а доккхо ду. Яр билггал Аллах волчу кхечуьнга Ӏибадат дар ду. Хьанал хьарам ма иза цулла а лохо ду иза. Да, иза, ну, динах вохошам ду иза хьанал дерг хьарам дар, амма иза Аллах волчу кхечунна Ӏибадат дар ду. Цундела цу хӀуманаха бусулба нах ларбан беза. ТӀаккха иза билгалла керстанал ду иза динах вохоша. Валлаху аӀлам. Если при кори нельзя купаться 3 сутки, первые 3 суток после появления высыпаний на теле в молитве, им, а молиться обязательно ба. В таком случае что нужно сделать ба? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Так, кор кхаьчча, лийча ца мегахьа, масалан, лийча ца мегахьа, цунна лийчар тӀедоьжна а вер ду-кх вай, иштта хир ду-кх хӀара, масалан, уьш суннат лийчарам, иштта цунна Ӏаддитий шолуш ма дай. Масалан, цунна лийчар тӀедоьжнехьа, масалан, и кор кхетта а волуш. Масалан, бах вай. ТӀаккха цунна тема дичхьана ваьлла, лийча йиш яцахь, цунна лийча мегаш дацахьа, цунна дахаран кхерам цигахь балахь, цомгуш валахь а ду-кх иза. Шелвелла цомгуш ву-кх иза, масалан. Хи лийчар тӀедоьжна цунна, иштта меттехь шен тема дичхьана ваьлла иза. Шен тема а дина, лаьттахь ши куьг тоьхна, гӀовша а хьаькхна, ши куьг тоьхна, юьхь тӀе хьаькхчхьана ваьлла иза. Шен лийча аьтту баллалца, иштта шен хи тӀера а доккхуша, шен ламаз дан йиш ю-кх цунна, валлаху аӀлам. Ламаз деш, шозза вуьсу сужуде, примерно кхуза вахча, кхаа хууш, и ца хууш вахча, ламаз дугӀу ю дан деза. Вицваларан сужуд дечу хенахь? Ну, вицвелча и кхаа хууш, кхуза. Ламазехь долуш долу обычно сужуд ди? Суннати и вай пхиъ деш долу ламази. Юха ден хьайн хаттар, ахи. Ну, вай кхуза сужуде вахча, хӀумма дуй, обязательно молитва тӀехь. Суннат, просто ламаз ши ракаӀат деш, суннат ламаз тӀехь, кхуза вахтеш, йоьза вахтеш хӀумма дуй, иза ду. Именно сужуд ба я? Именно сужуд. Аллаху акбар, субханаллах, бихамди. Сужуд, кхоалгӀа долу сужуд, ламаз духуш ду, суннат далехь, фарз далехь. Масалан, то есть, ахь ши сужуд дина, юха а вина, юха кхоалгӀа сужуд дан меги бала ахь, масалан. Хаа хууш ахь иза дахьа, хьан ламаз духуш ду, хӀунда аьлча ахь ламазера доцучу совнах хӀума дина, иза цу тӀехь цхьа шеко яц. Хьуна ца хууш ахь и дой, кхоалгӀа долу сужуд, масалан, деш ву, ца хаьа хьуна, масалан, шиъ дина тӀехь я цхьаъ дина тӀехь, масалан. ТӀаккха и кхоалгӀа дерг дӀа тӀедоккху ахь, масалан, цхьаъ дина аьлла тӀе а товжий. Эс метте хьайн ламаз дина вала ма ваьлла, вицваларан сужуд дийр ду ахь. Амма шолгӀа ду тӀехь, яра кхоалгӀа ду тӀехь аьлла хьан сомнение елахь, тӀаккха дан йиш яц хьан иза. ТӀаккха ахь дахьа ламаз духур ду, хӀунда аьлча совнах ду иза. По-любому совнах ду. И совнах дерг дан а ца деш, хьо вицвеллехь, ламазе хьо вицвеллехь, шолгӀа дер тӀехь, дир тӀехь шолгӀа. Ну, шолгӀа дир ца дир аьлча, ма по-любому, и тӀедар гӀоли ду хьуна. Амма и шолгӀа ду, я кхоалгӀа ду тӀехь аьлла, хьан сомневаться деш, дан йиш яц хьан иза. ХӀунда аьлча шинне тӀе а тевжина дӀа Ӏад Ӏа хьо. ТӀаккха, амма хаа хууш, суннат ламазехь хуьлийла, фарз ламазехь хуьлийла, совнах сужуд дахьа, ламаз духар ду. Валлаху аӀлам. ХӀунда аьлча, «صلوا كما رأيتموني أصلي», аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Ша ламаз ма-дарри, ламаз дийлаш аьлла. То есть совнах хӀума даккха йиш яц вай, я кӀезиг дан йиш яц вай. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Иштта игрушкаш эца меги боху, Аллах реза хуьлийла. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Цхьа барашкаш санна, цхьа игрушкаш ю-кх яйтинарш. Эца мега игрушкаш, ша куколка эца йиш йолуш ма дай. Ай цхьа билгалла, цхьа адамийн куцехь и куколка ца хилчахьана, цхьа массо а бӀаьргаш, массо а узораш йолуш, массо а дегӀ долуш. Цхьа иштта ца хилчахьана, ша куколка эца йиш йолуш ду. То есть цхьа чӀогӀа тера дина иза ца хилчахьана дуй. Вуьшта ша дикох дигама юьхь ца хилар ду, масалан, именно жизненный орган шуьй, то есть цхьа адамма Ӏийлар долуш. И органаш яа йолуша, или органаш йоцуш Ӏийлар доцуш йолу органаш ю, уьш ца хилар гӀоли ду олу Ӏелимнаша. Масалан, тахана маррий, баттий, да? Маррий, баттий ца хилча, Ӏийлаш дац-кх хӀума, масалан, дуьнен тӀехь дахлуш дац-кх. Вот уьш ша дӀаяха, масалан. Иштта я юьхь дӀайоккхийла цо, то есть черты лица. Иштта хьал ду, цундела, уьш ца хилар гӀоли ду, амма куколки тӀехь особенно исключение ю иза, Делан Элчан Ӏайшатигара деана долу хьадисехь исключение ю иза. И куколка, иза мегаш ду иза, валлаху аӀлам, берашна. Новый год даздар боху. Ёлка хӀоттийра мегаш дуй боху, цхьаболчара мегаш ду-м олу иза. Валлахь, ёлка хӀоттийра, субханаллах, тахана и хоьттуш нах балехьа, яра дуьйцуш долу къамел дар мича доьду техьа, цецвуьйлу кхо цкъа хенахь, делахь, хӀора шарахь доху и хаттарш. Ткъа делахь, цхьа нах хир бу-кх цхьа дин дӀа ца кхочуш, я, масалан, я цхьа дуьйцучуьнга ла ца дугӀуш нах хир бу-кх олий, цхьа дӀа а тӀаккха хьо. Хьовсаш, ёлка хӀоттийра. Иза керистанеха билггал цӀерна Ӏибадат деш хила болчу неха, праздниках праздник ду иза. Иза вай праздник дац. Иза вай цу тӀехьа вайх хьакхалаш цхьа хӀума дац. Муххале а вайн навязывать деш, керистанаха вайна тӀедиллина, и вайга леладайта гӀерташ, праздник ду иза, билггал хууш ду иза. И цхьа просто так навязанный дац, и цхьа оццул чӀогӀа цара къа а хьоьгуш. И нах цу чу завлекать бан а гӀерташ, нахана хӀуманаш дӀасайоькъуш. ТӀаккха, цхьацца сай шай цхьа муха цхьа делой санна, шай цхьа сказочный персонаж йолуш, масалан, хьуна ахь дагеанарг, хьуна хьаяхьаш, Дед Мороз волуш, масалан, шай цхьа хӀуманаш ма дуй церан цу тӀехь. ТӀаккха цхьана хенахь ма иза муххале Ӏибадат хила ду олий, шай ши тарихиг хьовсаш, оцу ёлки тарихиг хьовсаш, чу а довлий, шен кхин хӀумма Кхин хӀума шайна хаа бала бацахь дуй. Мичара яьлла, муха яьлла, цунна гондахь наха хьийза хӀунда хьийза, и хӀунда ю иза оццул чӀогӀа езош? Ёлкин бехк ма бац иза, масалан, дитта ма дай иза. Цундела Новый год праздновать дан мегаш дац иза, вай праздник дац иза, керстанех праздник ду кхуза, вай хӀинца хьалха дийцинарг ду иза, керстанаха тарбала гӀертара вайна мегаш дац иза, хьарам ду, даккхийчарах къа ду иза, керстанаха тарвала гӀертар дуй. Ткъа цу муххале яра церан дина царна доьзна хӀума хилча, яра илла-билла а лело йиш йолуш дац вай. Валлаху аӀлам. Яра мегаш ду бохуш болу нах суна ца бевза хьуна. Мегаш ду бохуш болу нах суна ца бевза, хӀунда аьлча Ӏеламнаха иза эр дац, хӀунда аьлча муххале керстанех хӀума дуй хууш ду иза. Тахана вайн йолуш йолу доступ царна билггалла даьржина а ду иза. Нехан керстанех хӀума ду, Ӏаддитта иза, ма леладе, ма кегаде иза. Тахана аш шайн марха доцуш ди дуй, шайн Дала делла долу, я гӀурбан ди, особенно гӀурбан ди Нохчийчохь. ГӀурбан ди ца даздо-кх вай, масалан, и Новый год санна, нах вовшах бетталуш, я хӀумаш кечъеш, украшенеш еш. ГӀурбан ди ца кечдо-кх вай, ши праздник дан а дац шуна вай динехь деана. ГӀурбан ди а ду, марха доцуш долу ди а ду. Марха доцуш мишша мелла а ца вай, цхьа леладо вай хӀуманаш. Амма гӀурбан дийнахь почти хӀума деш дац вай, урс хьакхар доцург. Ӏарбоша, кхечу нах, кхечу бусулба нах даздо иза. Амма вай дац, цхьа праздник ду аьлла, цхьа атмосфера ца гӀуллакх, жижиг де дой, дӀасадийкъа и всё. Цундела шайн дерг леладеш, даздеш шайн ма-хуьллу шайн дерг дуй. Валлаху аӀлам. Путине муфтият ма ю, Сайд-Ӏали, и мега бохуш, хӀора шарахь хьехамаш беш, тӀаккха ден гӀоне и сомненеш кхоллало, Дела хӀокхара мега олу, хӀокхара ца мега олу. Валлахь, цаьрга ладугӀуш нах ма бац вроде бы, я цара дечу, цара дуьйцург дош хеташ саг ма вац. Цара ма Шен дезарг дац. Шен дезарг, иштта лахма лугӀе цхьаболчара Дела арсан лаьа, бераш самукъадаккха лаьа олий, кхин баш вон ма дац олий, ойла а йой. Юха сан хьенех каро. ТӀаккха юха сан сомненеш кхоллало-кх. ХӀинца масала интересно гӀо ду, цхьа Ӏарбоша шен гӀиллакх, хӀума вайна оьшуш дац, церан Ӏадаташ зӀе ду, вайнаш вай ду, вайнаш хаза ду бохуша. Шаьш а чӀогӀа дуьйцу цара иза. Амма и цхьа гӀазкхичаьргара хьаэцна хӀума дац. Масала, Ӏарбоша цхьа динехь доцучул цхьа праздник вай хьаэцна дазош цхьа вай ма дац и бохуша, ЧӀогӀа дуьйцур дара-кх, юьхь тӀеетта. Просто да, элементарно Дала вайна тӀедиллина долу фарз, зударшна тӀедиллина долу фарз Ӏарбой дохар ду бохуш. Ӏаш ма бу уьш? Ӏарбой дохар ду, вай дац иза, вайна мичара даьлла иза? Зуда дӀахьулъелча, иза Ӏарбошах тарлуш ю, йорша Дед Морозе, Снегурочке форма а йохьана, йорш кхийсабал бахча берзан бевлла. Ёлки гоьндахь тӀаваф дан бахча, иза нормально ду. Кхетий, иза садо Америкера хьавеана Санта-Клаусо хьадеана долу праздника, цӀарна Ӏибадат деш болчу нехан тӀавафша нормально ду вайна. Амма Дала билггал фарз а дина Къуръан чохь, билггал масайтта аят долуш, ткъа Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа а къовсам боцуш хьадеана суннат долуш, фарзий, суннатий дуьйцур ду вай шимма, цхьаболчара фарз ду аьлла, цхьаболчара суннат ду аьлла, масалан, зудчунна дӀахьулъялар, юьхь а цхьаьна, масалан, боху вай. ТӀаккха иза Ӏарбой дохар ду. Муфтият цхьаьна ара а йолий, Ӏарбой дохар ду, дӀаяккхал хӀун яхь диниг, масканаш юьхь, хӀун яхь диниг, ниндзаш санна бохуш, оскорблять беш, йижарий, масалан, юьхьа хьийзабо, а кхузахьа Дед Морозе, Санта-Клаусе, паччахь цхьаьна мел лоьгу, короче, и форма тӀе а югӀий, клоунши форма тӀе а югӀий, ара бовлуш, масалан, дуй. Иза нормально ду вайна. Цундела вайна тӀехь беш болх бу, и нах сема хила беза, вайна тӀехь беш бу болх. Муххале иштта хӀуманаш чекхдовлийта ца деза, къомано иштта хӀуманаш чекхдовлийта ца деза. Тахана къам ма ша мичара хьадаьлла, шен хӀун бух бу, ша мичара хьаоьцуш ду, ша лелош дерг хаа дезаш ду къоман дуй. Тахана муьлххачу хьан къамел дечунна бага а хьоьжуш хила безаш ма бац, нах а иштта хила йиш яц вай. Тахана, масалан, селхана, гира-кх хьуна, селхана йиъ зуда яле магади вайна муфтиято. А меттехьа, Дела, короче, кхо эб долча бӀаьрг кхетта ца хилла-кх акхарам, йоршам гена боьлхуш ма бу аьлла, тахана Дела, Делан лаам хилла-кх хӀара, юхадовла вай фатва тӀера аьлла, эхь ца хеташ, тахана фатва хуьйцу цара. Даьлла а дац цу юкъахь, кӀира бен даьлла а дац цу юкъахь. Массаьрна къаьхьа ди заявленеш дина, хӀун яхь диниг, российский муфтиято йиъ зуда яле магадина бохуш, заявлени геннара кхосса а элитина, тахана кӀира даьлла-кх цул тӀаьхьа. Делахь, иштта галдевлла хиллера тхо. Делан лаам хилла-кх хӀара. Чекх ца дели-кх вай хӀара аьлла дац, хӀун оцу, прокуратура меттах яьлла государственный. Йош долу гена боьлхуш бу шуна, совцабелаш аьлла дуй. Шайн болчара дӀабигалаш аьлла, дӀайиги ца баха муфтият. ХӀинца масала, цхьа онахий бу вай аьлла, цхьа билгалбевлла нах бу-кх вай, къоман юкъахь, Шайх Мансур хуьлийла иза. Бено бойсхар хуьлийла иза, харчо зелам хуьлийла иза. Цхьаьнгге представить валой вайга иза, чохь ёлка а хӀоттина, шен берашна, короче, дац, там, Дед Мороз, ши снегурочкаш буьйцуш, масала, боху вай. ТӀаккха тахана цхьа нах хуьлу, делахь церан праздник ду аьлла дазош ма дац и оха иза. Цхьа берийн самукъадалийта бохуш. О, берийн самукъадаккха хӀумма а ца карийна шуна, и 31 декабрь доцург. Цу 365 де чохь кхин цхьа а де ца карийна шуна церан самукъадаккха. Церан самукъаде ду шуна любой, аша царна подаркаш эцийша, подарок ян просто. Цуьнан тӀе мерза хӀумаш ян. Цуьнан самукъаде ду хьуна и 31 декабрь ца хилчий, иза де хьуна 7 май хилчий де ду хьуна цуьнан дац самукъа. Де ду-кх, ахь хӀора пятницехь даже ахь цунна праздник хӀоттахь, вайн мегаш ду-кх иза. ХӀора пятницехь рузба даьллачул тӀаьхьа цунна праздник хӀоттий ахь берашна. И пятница вай кхоалгӀа долу праздник лоруш ду хьуна вай динехь, масалан, база. Я муьлххачу рузбан дийнахь, я ду-кх вай, муьлххачу рузбан дийнахь шар чохь. ХӀоттий и праздник. ТӀаккха гӀурбан дийнахь хӀоттий иза. ТӀаккха пӀераскан дийнахь, ой, мархӀадолчу дийнахь хӀоттий иза. Шорта ма ду уьш. Тахана церан праздник вай бег, вай дерг Ӏадда дитина, обязательно церан дерг праздник дан дезаш ма дац, и берийн самукъадаккха. Дукха хан йоцуш, Семашкахь цхьа борз йийр бах топ тоьхна. Дукха нахана йовзуш яра бах иза. Езаш яра и борз. Иштта нахана новкъа йоцуш, зе ца деш борз е мегаш дуй динехь бах. Берза хӀун бехк бара тӀаккха? Сайд-Ӏали, хьуна вообще дойзий хьуна, и хьал дойзий хьуна вообще хилар ца? Цхьа случайно цхьа видео гира суна, и цхьа борз хьийзаш йолуш, цхьа нахана гондахь. И цунах, сенах доьзна ду-м ца хаьа суна, бакъдерг аьлча. Авторитет тера яри? Подробно дойш, цхьа поверхностно. Авторитет тера яри борз? И хьагаре муха ду хӀокхаьрга борз а ян цхьа. Цхьа карахь кхиънарг дуй, цу хӀуманца подробность ца хаьа суна, хиъча дика-м хир дара. ТӀаккха и борз кхарца карий со цхьа дӀахецна хир ю, тӀаккха цхьа наха шайн кара Ӏамийна йолу борз а, цхьа нахана тӀегӀертар ма ю иза. Иза масал, просто ойланна ас цу хӀуманна, я, масала, беран хуьлийла иза, я суна цхьа тӀейогӀуш ю и борз. Важа-м шен дагахь цхьа дружелюбно тӀейогӀуш хила йиш йолуш ю, но и йовзуш йоцучунна хьанна хаьа и муха тӀейогӀуш ю. Ткъа масала, цо топ тоьхна и йийнехь, юха и цхьа дӀайсакхуьйсуш, и цхьа хӀумаш дац, хӀунда аьлча газо йийна типа борз бохуш, де ду хӀара бохуш, цхьа отмечать деш, и цхьа Ӏовдал хӀума ду-кх и дац. Оццул чӀогӀа дан цхьа ревностно хилча, Путине пехотинцаш бу шуна хӀора дийнахь бусалба нах хьийзош, бойуш дац. И борз йийна аьлла оццул йо вай ревность делахь, и бусалба нах бай аьлла дац, мел чӀогӀа хила езар вай ревность. Вай и дӀайсакхуьйсуш просто тӀаьхьа де ду иза дац. И массанхьа а дан, иза Instagram чу ваьлча, хӀора дийнахь, денош-кхаьа уьттаза хьахӀуттуш ю хьуна иза дай. Цунах гӀуьттуш хилла хьуна иза, суна цхьа оза гина хьуна. Ассаламу Ӏалайкум. Ӏалайкум ассалам ва баракатуху. Насчёт борза, цхьана нохчичо Ӏамийна борз яра, жима кӀант хьаьжча, цуьнан кӀанти борз яра, нахаца дац, дружелюбный, дукха нахана езаш яра, тӀаккха кхалхеттера йийна. И йийниг егира хилла, короче, ша цхьа. Цуьнан кӀанто сообщение язйинера, и волу йийначу, типа, шен дена хӀуманаш ма дийцахьара аша бохуш дац. Так как нахана цхьа зулам дарна кхоьруш йийна бара цо шай, а так иштта чӀогӀа нахаца дружелюбный вообще тӀекхетта тоьхкуш ситуация йоцуш. ЧӀогӀа халахеттера дукха болу нахана. Ну, газ алар, да, конечно, хӀума дац, нохчи ма вуй. Нохчи хилла йийнага хилли? А, хилла. Валла, иза окхо ма бахара, Зеламхас ма бахара, муха дийча тахана, борз ша ослунгахьа, со нах бойуша, я нахана зеда, беран зеда, мухле акхарон ой, масала, уьстагӀашна, кхечунна зедеш акхаро ма ю иза ша ослунгахь. Вайн дукха ма еза иза езахьа, вай нохчаш царний цхьа мо оцунна, нохчашна езаш ю-кх борз лаахь ца лаахь, иза мел чӀогӀа. Ӏарбошна юкъахьа иза цхьа мо оцунна, мухле езаш яц иза, цхьа ямарта акхаро ю бохуш дуй. А вайн юкъахьа цхьа иштта, наоборот, полный обратное представление ю-кх цунна дуй, цхьа честный там и так далее, и так далее. Я цхьа ша тӀам царний связывать еш ю цхьа, но иза нохчашна юкъахь цхьа ша тайпа меттиг йолуш ю иза. Ша акхаро цхьа бахьана доцуш, просто так, цхьа акхаро юьйш яц вай динехь муха дийча. Но иза йийна аьлла, масалан, цунна цхьа лерри, цунах цхьа дийцарш дина, масалан, гази, ца гази бохуш, мухле цо бийнарг уьстагӀ ма бац и цо бийнарг. УьстагӀ бийча шо ала йиш яра цунна иза. Я, масалан, бежан дийча ала йиш яра цунна иза. Масалан, бежанна дийча иза гӀалат хир вара. Амма тахана я чай йоь цо, я хьун хьакха йоь цо, я борз йоь цо, Муххале шена йовзуш йоцуша йийнехьа, цуьнгара цхьа а ала хӀума дац и цунна, я цхьа а цуьнгара баккха бехк бац. Тахана муххале, бежана дуй вай, хьовсалаш вай, динехь муха ду. Бежана ду, дийнахь, масала, ахьа тӀе машен тоьхна дийча, хьан бехк хуьлу. Буьйсанна ахьа тӀе машен тоьхна доькху бежана, цунна бехк хуьлу, и бежана долчунна бехк хуьлу. ХӀунда аьлча и бежана шен чохь хила дезаш дара. Иштта душ ду шарӀанехь. Тахана борз мичахь хила езаш ю? Борз шен елехьа, шен дӀайихкана, шен юху, шен цхьа ошейник йолуш, шен нистехь хила езаш ю, масалан, воспитанный эр ду-кх вай, тахана адаман йовза ма ца йовза тӀехь борз, ча юккъа гӀала юкъа хьайогӀуш, масалан. Я, масалан, сай бу боккха хьабогӀуш, масалан. Я муххале борз ю, борз, царел а кхераме ма ю, масалан. ТӀаккха и цунна цхьаммо тоьхна, масалан, иза йийча, жӀаьла ду-кх, масалан, акха жӀаьла. Делан Элчано де аьлла-кх, миччахь шайна тӀе Ӏоттаделча, масалан, акха жӀаьла, то есть вала да воцуш долу жӀаьла дуй, я Ӏаьржа жӀаьла дуй, масалан, я скорпион, я текхарг, хӀун юьйш ю уьш? ХӀунда аьлла Делан Элчано уьш яйа? Уьш адаман дукхачу хьолахь зе деш хӀуманаш йолу дела. ТӀаккха, ну, амма, масалан, цхьа хьуьн юкъе а вахана, лаца а лаьцна, масалан, или муха цунна, ча ваха а вахана, хьуьн юкъе, масалан, цхьа дан хӀума доцуш хуьлу, цхьа охотиться деш. Иза йийш яц вай, я борза а йийш яц вай. Ну, то есть нахана новкъа йоцуш йолу хӀума юй, иза йийш яц, ослунгахь. То есть просто хьо цхьа гинийн топ туху Ӏамар хьаммий, хьакхарчий йой-кх, масалан, хьуьн юкъе белхи. ТӀаккха иза а дан йиш яц, сай лаца йиш ю, ахьа дӀабуур балехь иза, масалан. ТӀаккха ча вай яа йиш яц, я кхидерг. Цундела и хӀуманаш динехь деана долу хӀуманаш ду уьш. Амма борза цунна иза йийначунна цхьа ала хӀума дац, абсолютно. Ала хӀума дац, тӀаккха иза цхьа билгал ца хиллехь, масалан, ваха а цо керта а ваьлла, цо, масалан, дӀайихкина шен меттехь лаьтташ йолу борз цо йийча, цуьнгара баккха бехк бар вай. Я жаӀу, борз ю-кх жаӀу, масалан. Иза цо юй хууш, цо иза йийча, тӀаккха бехк бар цуьнгара баккха. Амма хууш доцуша цуьнгара цо иза йийнехьа, иза йоь тайпа акхаро ю иза. То есть муххале гӀала юкъахь иза хиллехьа, йоь тайпа акхаро ю иза, цундела цуьнга баккха, Аллаху аӀлам, цхьа а бехк бац, и цунна сий тӀе кхочуш болу нах жоп лур ду, валлаху аӀлам. Оцу кхин цхьа хӀума ду, борз цо елли, и борз хьаий ловш яра стагица, цигахь болу нохчашца ловш яра, тӀаккха цхьа жима сехьа ма яьллехь тоьхна цунна тӀе, тӀаккха цо цхьа а дина зе ма дацара цо елли. Просто самукъадаьлла йийна ю цо иза. Самукъадоккхуш йийна ю цо иза, я кхийра а велла. Просто цхьа сехьа ма яьллехьа, топ туьйра цо, тӀаккха уже лазийна ши дац, иштта леста а яхана, цигахь еллера уже. Ну, цхьа катоьхна дац, катоьхна я тӀекхетташ дац, кхийра шийна яц цо. Цундела хета дац, иштта, цо диниг зулам всё-таки керӀан борз ма яра, жим, ну, жим акха борз ю, иза дӀаяхана хьуьн юкъахь лелаш борз яц, ши паргӀат ма хилла, дӀахетта ца хилла цара иза. Эцу дӀайоьдуш дац борз, всегда смотрит, лес олуш ма дуй вай. ХьайогӀуш, дӀайоьдуш дац, нахаца ловш, чӀогӀа дац. Цхьа зулам дина да, йовзуш яцара борз чӀогӀа, дукха нахана езаш яра. Ткъа дац цо катоьхна йийна яц, это понятно было, но хӀокхузахь уже дӀайоьдуш лаьттачохь топ тоьхна дац, а тӀехьа букъ тӀехьа ярстуш ду, ма ца олу вайгара. Борз ма ю, адам ма дац иза. Ну, тӀаху а дала дац, борз нохчи, какая разница, ну, дац, ца чӀогӀа нахана тӀийна борз яра, борз тӀий ма ца йо, я нахана кхерам хуьйра, хӀара тӀе йогӀуш, ловза а ловза. Не, шен кашарахь кхиош нахана юй а хууш. Цигахь дукха Да, да, да. Борз ю иза. Ну, типа, инца, кер Ӏамин, типа. Масалан, хорошо, например, хьуьн юкъа хьала а йоьдуш, кера Ӏамин хилла иза, масалан. Хьала а йоьдуш, вахьа а йогӀуш, лелаш хилла-кх иза. А кто гарантирует, ши цхьа оза хьалегӀанчера, масалан, дӀаиккхина, юхайена цо, уьстагӀ дӀабахьа мега цо, масалан, там, бер дӀадахьа мега цо. Кто гарантирует? Как раз таки, кашарахь кхиъна борз ю, кашарахь кхиош ю на тот момент. ХӀокху хьуьн. Цунна хаьа иза, иштта лелаш ю. Цунна хаьа, дац интернет, Инстаграм чохь иштта йовзуш ма яри. Шен страница йолуш яри? Валла, цунна ца везари, примерно, ба. Шен страница йолуш авторитет яри борз? Не, и стаг вуй, и борз йолу. Цунна яри страница. Бакъ аса. Тоьхчун ца хаьа иши, и хӀун борз ю. Масала, суна ца хаьара, и борз, масала, сайна тӀе нисъелча, суна тӀе йогӀуш, аса топ туху там бар, цунна масала боху. Хьажал, хьажал, ваша хӀинца машен ю, егерь вуй. ХӀа? Меттиг муха хиъна цунна, например. Именно хӀокху меттиг хьа а вен, и борз хьаяьлла собар дина, цхьа ловза а левзина, дӀайолчу хенахь тоьхна ю цо. Хьаяьллийта вара ма яри цо, дац иштта, и боккъал цхьа опасный яла хьа. дӀа ма яхна, цо тӀом. Йисте, иштта лам, цхьа хуьттаренна санна хила йиш йолуш иза дац. Конкретно хатта еза иза хӀунда. Муха? По очереди дийцаш? Сандра. Сандра, хьо цхьаъ олуш варий? ДӀаваха моьтту. Иза, масалан, иза бежӀо елехьа, хӀинца и борз яц, бежӀо хилча, хӀинца са борз бежӀо ю-кх, масалан. Са борзанна цхьа куьг Ӏотта йиш йолуш вац. Ткъа иза, муха оцунах ала хӀинца, суна пайда а бахьаш, суна гӀоьнча а йолуш, накъост а йолуш борз хилча, допускаться деш ду-кх цо, масалан, хӀума бахарг кашаршкахь жима йолуш хьалакхийна хилча, хӀинца жӀаьлеш ма леладой бежӀонаш, масалан. ЖӀаьлелла гӀолехь ю и борз, масалан, бах вай. Ткъа берза хьокъехь кхин хӀума а дацахь деана, иза нажас юй, я хьенех динг дуй, боьха юй, цхьа кхин деана билггал хӀума а дац, масалан. ТӀаккха муххале цхьацца хьадис ду цу хьокъехь деана, берза хьокъехь, масалан. Цхьацца элчан царна хилла. ТӀаккха вуьшта, хӀинца иза суна накъосталла деш йолуш, иза сан бежӀо йолуш, иза хиллехьа, иза цхьанний де цунна тӀе куьг Ӏотта, я цхьа Ӏамда йиш яц, цо цунна тӀехь деш зулам ца хилла, цунна тӀе кхета гӀерташ, я, масалан, я цунах цхьа ца ховш, арахь цунах йоьдуш, иза акха борз ю моьттуш цо ца е ца йина. Вуьшта акхо ма бахара, цхьа леррина ван вийна шен хайп лацархьама, масалан, я цуьнан царна хьогӀ лаьцна, масалан, цо йийнехьа, тӀаккха-м цхьа шеко яц, цуьнгара баккха бехк бу. ТӀаккха иза товш а дац, лар тӀехь дац, бусулба стеган сий тӀе кхевдина иза, бусулба стеган даьхни тӀе кхевдина иза, масалан. Иштта хьал цунна хилча дуй. Цунаха иштта однозначно дац, иза цо муха дина, хӀун дина хууш дац, масалан, цхьаммо элира, иза егар хилла, цунна хууш ца хилла аьлла, масалан, цхьаммо, миллар ца, цунна цхьаммо элира иза, иза йийнарг, масалан. Цундела хьажа деза цигахь. Газа юкъа йийнарг бан борз. Ма дийца Ӏаш доцу ваша. Суде чу дала деза. ГӀала юкъахь ца йийна цо и баха. Урс хьакха дезара цу газан баха, я АллахӀ. Дела, урс хьакха хьан дезара хаьа, керист нахана тӀе а гӀиттина, вай къам сийсаз деш берш бац, царна хьакха дезара. Борзан хьакха дезаш дацара. Вай борз йинчун хьакха дезаш дацара. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Ассалам, маситтанца. Къийса и гӀуллакх. Борзан цо хӀуъуш ца хӀуъуш йина хила там бу. Аса бахьана нехан стаг сийсаз ма ве бах. ТӀаьхьа хӀумаш дуьйцуш, газе, важей бохуш. Бакъ ду-кх иза. Вай хийла кӀентий байна, стигал тӀе а оьхуш, деш баьхкаш берш. Уьш ма ца хӀиттабой цхьаммо дӀа. Дера ца гӀиттабо-кх. Хийла, хӀинца бойуш бу-кх и кӀентий. Хийла, цхьа бехк къонах доцуш, дӀа а буьгуш. Украине чу а кхуьйсуш, хӀинца дукха хан йоцуш, пхи-ялхош дӀа а вигина. Царах сразу чу а кхиссина, пхи ваша велла-кх царах, масалан. Уьш чу кхуьйсуш берш хӀунда ца буьйцу аша? И гезари хӀунда ца юьйцу аша, масалан? Адам дийцаш баш цецдохуш хӀинца адам дан а дац. Цициг дийна, жӀаьла дийна, боьрза вала, яа дукха и дийца. ДӀа а буьгуш хӀора дийнахь нахана ха хууш, нах пытать беш, хьийза а беш, лулар-кулар гергара верг. Вистхуьлуш стаг вац, хӀума олуш стаг вац, я цецволуш стаг вац. Борзийна. И берзало шина кога тӀехь берзало йойуш Ӏаш бу-кх и нах дукха хан дуьйна. Цунах ду кхаа сахьте обсуждение дийца ма дацара иза. Оха цхьамма яздина, Абу Арби, и борза цхьа Ӏедал беллачун хилла боху иза. ТӀаккха и йийнарг Украине хьажвина боху. Аллаху аӀлам. Уже хьаеана информация. ХӀинца хилларг ду ахь дуьйцуш дерг. Да. Охь. Борза йийна. ӀатӀийна кхи, да? И борза хазяйн веш ма вара цо. Мы против насилия, баьхна цо. Ва алейкум ассалам. Борза хьокъехь видео хьаьжчхьана, муха ду ма дара гуш ду шуна стаьз, шолгӀа дала герз туха йиш йолуш. Ӏедал белла бан кара герз долуш стаг вац, егар вала иза Ӏедал белла ву иза. ТӀаккха берза вацийта хьолехь ву иша, цуьнан сийлар дар, кхин баш вайн тӀаьхьа ду моьттуш вац. ХӀо цо, хӀо, охотничий герз, массо тайпа герзаш уже цӀахь лелош ма ду, обязательно Ӏедал белла хила веш ма вац. Массо разрешенеш, массо ма уже дӀалуш ма ю цӀахь. ХӀинца Ӏуьйранна, так, дӀаделири вай? Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Алейкум ассалам. ДӀадерзадале цхьа хаттар дара ас. Давай. И борз идеализировать я, и вай къомехь дукха езий массарна хууш ду иза. Цхьа идеализировать еш, цхьа цо Оцу Далин лелара, цхьа Сааб Макалов гинера сан чу кхоьссина, «Волк — душа чеченца» бохуш. Оцу тайпана и хьалаера ширк хила йиш йолуш ду иза. Делахь, цунна ширк хила хир ду аьлла ца хета суна, душа чеченца алар, дукха езаш хилар, ширк хир ду аьлла хӀума дац, оцу Ӏибадат деш ма бац уьш. Я иза цхьа, цунна Делан сифаташ дӀалуш бац уьш. То есть ша цунна цхьа, не знаю, майралли, я цхьа цунна чекхъяларри, иштта цхьа хӀуманна цхьа сифат тӀедоьжна, ма дай и езар, йийцар. ТӀаккха иштта шен цхьа истори хир ю-кх цунна, Аллаху аӀлам. Мичара хьайогӀуш хӀума ца хаьа суна истори бакъдерг аьлча. Цундела, ша цхьа ширк хир дуй, даций, иштта цхьа билггал хӀума дац цигахь. Хетам ца хета, Аллаху аӀлам. Салам алейкум. Алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Дедали, марша Ӏойла шу массо а. Алла реза хуьлийла. Шуьга, действительно, се шу нийса ю, акхум акха ю, дина долу зулам зулам ду хьан динехь. Но неӀалт кхайкхадари, и хӀума ши, и долуш дац аьлла хета суна, всё равно человеческая жизнь не сравнится ду акхум царна. Эцунна тӀехь и иштта цхьа позиция ю сан. Ну, ахьа элира-кх, динехь вайна, типа, скорпион елахь, и йиш ю, боьхам елахь, и йиш ю, и шадерг, и цхьа бух болуш далийна хӀума дарий хьан, Сайдали? ХӀаъ, дара, бух болуш Делан Элчанера, алейхиссалату, сецца ду иза. И фувайсикъаш аьлла-кх Делан Элчано, алейхиссалату, «تقتل في الحل والحرم» аьлла. Оцу хаттарехь нийса кхетий? И сайн дагахь жоп луш вара со, хӀаъ, нийса кхетара со, ахи. ХӀаъ, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, билггал хьахдина ду-кх иза, аль-фувайсикъаш аьлла. «تقتل في الحل والحرم» аьлла. Фувайсикъаш бохург ду, новкъа йолуш йолу акхарой юй, адаман новкъа йолуш йолу акхарой я, уьш яй йиш йолуш ю, миччахь шайна уьш гахь. Хьарам кертахь шайна уьш гахь аьлла. Хьарам керт, Мекка, Мединат ю-кх. Хьарам чохь хьуна ма хаари акхарой яй мегаш дац. ТӀаккха охотиться дан мегаш дац. Уьш, муха оцунах ала, билгалъяьхна, исключить йина меттигаш ю уьш. Охотиться дан мегаш дац, диттан тӀе га кагго мегаш дац, патар даккха мегаш дац. Уьш хьарам, цунна лерам бу-кх шен, акхаро а е мегаш яц-кх цигахь. ТӀаккха, оцу меттиге и шайна иза гахь а е аьлла-кх Делан Элчано, алейхиссалам, и акхаро юй, масалан, мелкъий, скорпионний, текхаргий, къиггий, жӀаьлий, Ӏаьржа жӀаьлий. ТӀаккха или да воцу жӀаьлий. Уьш просто так яй йиш ю-кх? Уьш а яйар просто так яй йиш дуьйцуш дац, а яй йиш яьлла ю-кх хьуна. Иза дуьйцуш дац вайшимма, ахь дуьххьара тоьхна юьхь 10 яьлла ю хьуна аьлла-кх Делан Элчано, алейхиссалам. Одним ударом, олий вайшимма цунах. То есть первого удара ахь юьхь 10 яьлла ю хьуна аьлла-кх Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Алейкум ассалам. Инцидент, да, собры. Значит, в других, кхечу случаях, если это не угрожает твоей жизни или твоему здоровью, цунах куьг ватта йиш яц-кх тӀаккха, цӀаккха, правильно? Нарушая экосистему. ХӀаъ, иза ша ослунга, да, ослунгахьа акхаро юьйш яц, хӀаъ, ослунгахь адаман кхерам болуш, цунах цхьа, муха цунах цуьнгара, цхьа, кхерамазалла елехьа, иза йийш яц, хьуна новкъа яцахь йийш яц, зинтаг балехь иза. ХӀуъа елехь иза бахой. Иза хьуна новкъа яцахь, хьуна юкъахь лелаш ча хуьлийла иза, хьакха хуьлийла иза, сай хуьлийла иза. И хьуна юкъахь лелаш йолу акхарой, уьш вайна зе деш мел яц дуй. Уьш вайна зе, амма зе дан юьйлла-кх уьш, масалан, акхарой тӀелета йолла-кх вай, масалан, чанаш я, берзалой, масалан, тӀелета юьйлла-кх вайна, уьш яй йиш йолуш ю. Яй, муххале, яйар дика ду-кх уьш. Ши хаттар дена, шу хаттарш дӀадевлла. Хаттарш дӀа ца довла, хаттар де. Тема дӀайолаелла. В общем, со хӀун ала гӀерташ вара, интернет чохь жима воккха, ша ваг, тавхид дуьйцуш, цу тӀехь дийцарш хӀокху дукха болу, хӀокху дешан хеста. В общем, иза Дала ша стигалахь ву аьлча, Къуръан чохь деана аят хилча, Къуръан чохь аят ду деана, Дела стигалахь ву аьлла. ТӀаккха Дела Ӏарш тӀехь ву аьлла, хӀума аяташ ду-кх цигахь. ТӀаккха, именно Аллахь царна долу аяташ, царна маьӀна доккхуш дац, таъвил доккхуш дац. Аллахь сифаташ долу аяташ. ТӀаккха хӀинца и цхьаммо, иза таъвилаш дан волавелча, хӀинца Дела стигалахь ву аьлча, цига стигалахь вац иза, и массо а меттехь ву, хӀинца цхьацца болчарна, например, латта тӀехь ву, хӀинца Дела стигалахь ву боху Дела, цхьаммо латта тӀехь ву боху. ХӀокхо аят даладо, например, боху дуьйна со латта тӀехь ву, аса ца гина суна пока. Ну, цхьа кхин меттиг ло вай цу, например. ТӀаккха хӀинца Дала ша стигалахь ву боху, тӀаккха Ӏарш тӀехь ву боху, тӀаккха хӀинца и дӀа а даьккхина, и прямой долчу дӀа а даьккхина, таъвилаш дан хӀоьттича. Иза кафир, ну, куфр дуй цо деш стаг, и куфр далахь цхьа Ӏелам саг валийна, цхьа билгалдаьккхича хӀокхо. Ваьлла, иза таъвил дан мегар дац, таъвил ца деш, Дала аьлла ду аят, там прямой хила дезаш ду аьлла, цхьа жимма цунах лаьцна, ши-кхо дош аьлча, юха и дӀадаьлча кхин цхьа хаттар ма дара, тӀаккха кхин хаттар ма хир дац. Баракаллаху фик. Ӏелимашнеха цу хьокъехь, и ша сифаташкахьа адам тиладалар ду, иза хьалхе дуьйна дахьа, дуьххьара 300 шар чохь юкъадаьлла долу бидӀатчех бидӀат ду иза, тиларчех тиларча ду иза. ТӀаккха и цунаха таъвил ю цаьргахь ерг, цаьргахь ерг инкарло яц, цаьргахь ерг таъвил ю. И таъвил хилар бахьана долуша, таъвил боху неправильное толкование боху ду-кх. И цара харц тидар бахьана долуша царна бехказло луш ю Ӏелимашнаха, луш хилла ю ахьлу суннаса цу нахана. Муххале цхьа хьалхаваьлла, цхьа боьха, цхьа, муха олу цунах, аьлла, дукха генаваьлла, оцу бидӀате кхойкхуш дукха генаваьлла, и шен хуушехь я, масалан, дӀакхаьчча долушехь, цхьа юха ца волуш, цхьа лелларг воцург, Ӏелимашнаха ша аслунгахьа, и ша таъвил бахьана долуша Ӏелимашнаха такфир деш ца хилла. Иза хьалха дуьйна дан хьадогӀуш ду иза. Ткъа и бахьана иза имеется, и хӀунда ду иза, и Ӏарбу маттана тӀетевжина хуьлу уьш, масалан, цхьанхьа стихиш ялайо цара, кхидерг даладо цара, то есть отрицать деш ца хуьлу уьш дукхачу хьолахь. Отрицать деш болчарна-м такфир дина меттигаш ю. Амма и церан дукхачу хьолахь церан хуьлуш ерг и неправильное толкование ю. То есть и туьдах цара, харц туьдах цара и сифаташ. И хӀунда туьдуш хилла церан хьо бахьане хьаьжча а, уьш шайн дагахьа АллахӀа халкъах тар ца ван гӀерташ, халкъах тар ца ван гӀерташ, кхераш эр ду-кх вай. И тарварх кхераша бахана таъвил чу легга уьш. Таъвил, отрицание чу легга уьш. И таъвил бахьана долуш дуй. Масалан, «Лайса камислихи шайъун ва хӀува ас-самиъул басир» боху Дала, масалан, шех тера хӀумма дац, амма ша хезаш ву, гуша ву боху, масалан, АллахӀ Дала. ТӀаккха иза, и аяташ ма дуй цара даркош цу хӀуманна тӀе. Кхетий хьо, тӀаккха цхьаболу Ӏелимашнаха дина долу къамелаш ду, тӀаккха Ӏарбой цхьа стихиш ю, кхидерг, цундела и бахьана долуша, иза иштта вопрос, имеется, такфир деша, прямой такфир деша вопрос дац иза. ТӀаккха хӀинца, амма цхьа дукха гена ваьлча, хӀинца и сифаташ тӀехь дукха гена бевлларш хуьлу, царна такфирш дина имам Ахьмадигара, кхечаьрга деана къамелаш ду, и къамелаша Ӏелимашнаха и гена бевллачеран хьокъехь дуьгу цара иза. ТӀаккха цара дукхачу хьолахь хӀинца, масалан, АллахӀ стигалахь вац, масалан, «Ар-Рахьману Ӏалал Ӏарши истава», масалан, Дала Къуръан чохь билгал дина ду иза, Ӏарбу маттахь кхечу агӀор кхеташ дац иза, имам Маликс ма-аллара, и истива вайна йовзуш ю аьлла-кх цо. Кхин цуьнан маьӀна дац. Иза Ӏарш тӀе дӀатарвелла бохург ду иза, цу тӀе хьалаваьлла бохург ду иза. Иза стигалахь ву бохург ду иза, ворхӀалгӀа стигалахь ву бохург ду иза. Кхин маьӀна цунна тидина а дац, я кхеташ а дац. Амма хӀинца ахь маьӀне деккхича, хӀинца истава аьлла долу маьӀна кхин цунна долуш дац. ТӀаккха иза, масалан, переводе волча, цунах кхераш, я оцу маьӀнах кхераша цара иза олийла дац, АллахӀ хьакъехь и догӀуш дац. ТӀаккха вай иза алахьа, вай цхьа кхин хӀума представить дан деза АллахӀан гергахь. Иза цу тӀе дӀатарлаш хилча, иза ваха хууш хила веза, и тӀаккха иза ваха хуу меттиг цунна езаш хила еза бохуш. Цхьа хӀуманаш дуьйцуша шаьш, цхьа хӀуманаш придумывать деша АллахӀан хьокъехьа, шаьш цу тӀе кхаьчна бу уьш. Цхьаммо кхачийтина бац, шаьш шайн хьекъалца тӀекхаьчна бу уьш. Цул тӀаьхьа цара хӀун до, шайн хьекъална тӀе а товжий, и тӀаккха вай цхьана агӀор тида деза вай олий, харц туьдах цара иза. Иштта куьг хьокъехь ду, юьхь хьокъехь ду, бӀаьргаш хьокъехь ду, пӀелгаш хьокъехь ду, кога хьокъехь ду. Дала, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал хьадеана долу, Къуръан чохь, суннатехь, цӀена суннатехь хьадеана долу сифаташ Ӏелимашнаха къобал дина, уьш хьа ма-дарри къобал дина, цунах хьа ма-кхеттари къобал дина, цунна тафсирш ца деш, я цхьаннех тара а ца деш, иза къобал дина ду Ӏелимашнаха. Амма кхара шайн дагахьа и цхьана хӀуманах кӀелхьарбовла гӀерташ, кхечу хӀуманна чу легга-кх уьш. Ӏелимашнаха олу-кх: «Фарру минат тамсили ва вакъаӀу фит таӀтили», олий. То есть АллахӀ цхьанах тарварах бовда а гӀиртана, бовда а гӀиртана, кӀелхьарбовла а гӀиртана, АллахӀа хӀумма доцуш тӀеваьккхина-кх цара. То есть цуьнан сифаташ отрицать дина цара, масалан, цара стигалахь вац, я лаьттан тӀехь вац, я аьтту агӀор вац, я аьрру агӀор вац, цхьа агӀо яц цунна. мавджудун била макан. Аьлла, цу тӀе кхаьчча-кх уьш шайн хьекъалца. Волуш ву иза, амма цхьанна меттехь вац-кх иза. ТӀаккха хьекъалан кхеташ доцуш долу хӀума ду цара дуьйцуш дерг. Хьекъалан иштта хӀума хуьлуш дан а дац. То есть цара дуьйцуш долу къамеле чаккхе олу-кх Ӏелимнаха, мича ю? Ца ваа вац аьлла, цу тӀе йогӀуш ю-кх церан чаккхе юй, цара дуьйцуш долу хӀуманна. Цундела хӀинца вай цӀахь йолуш йолу муфтият и церан боьхалла яц, тахана жим-жим ара юьйш ю, хӀинца, масалан, гира-кх вайн дуккха хан йоцуш и хӀун яра и, Адамас, масалан, къамел дечу хенахь уже адаман чу кхуьйсуш ду цара иза. Чу кхуьйсучу хенахь, Шахидов Адам, вара моьттуш ву-кх со иза, къамел дечу хенахь чу кхуьйсуш ду цара иза. Сифаташ жим-жим ду хӀинца, адам кхеташ доций, адам цу Ӏакъидат тӀехь доций хаьа царна. МуьлххагӀа адаме, цхьа а дин ца девзаш, цхьа а дин, даже ахь керист волуш волу сагига хеттича, ахь где твой Господь аьлла цуьнга хаттахь, иза стигала хьалахьош ву, иза Дала чудуьллина ду цунна иза, стигала хьалахьажа. Шена цхьа хало тӀееача, муьлхха динехь иза валехь а, стигала хьалахьош ву-кх иза. Стигала шин куьг хьалаайдай хьалахьош-кх иза. Я шаьш а хьовсу цига хьалам дуьӀа дечу хенахь, амма нахана дӀадуьйцучу хенахь хьалахьовсу. Цара дуьйцу хӀуманна цига хьаьжча, уьш хьалахьовсуш хилча, Аллахьна цхьа меттиг луш ма буй уьш. ТӀаккха хьалахьовса ца беза-кх уьш, ваха хьовса беза-кх уьш, масалан. Я царна раза хьовса беза уьш, масалан. Ткъа цундела цара адаман кхетам буй, иза Дала цунна белла бу и адаман кхетам, и Аллахьа стигалахь хилар дуй. Делан Элчано, алейхиссалам, Сахьихь Муслим чохь деана долу хьадис цара отрицать деш делахь а, Сахьихь Муслим чохь деана хьадисехь Делан Элчано адамийн ийман, оцу лайнийн ийман хоьттачу хенахь мичахь ву хьан Дела аьлла хеттана-кх цо цуьнга. Цо «фиссама» аьлла. Цхьайолчу риваяташкахь пӀелг ирах бахийтина, «фиссама» аьлла. Стигалахь ву шен Дела аьлла оцу зудчо. Ткъа со мила ву аьлла, хьо Делан Элча ву аьлла, тӀаккха цо иза дӀахеца, иза бусулба ю аьлла. ПаргӀат яккха иза бусулба ю аьлла. ТӀаккха иза тахана, масалан, даже нохчийн къоман юкъахь тахана, и нохчийн къам ма шайн дагахь цара иза прямой дӀадийцахь а, къобалдийр доций хаьа иза. Соьга хийла лузу, масалан, цара и хӀуманаш дуьйцуш межиг чохь, рузбанера ара а ваьлла, хеттарш дина-кх нахана, Делахь цхьа тамашийна хӀуманаш дуьйцу цара, и массо а хенахь Аллахь цхьаннахь вац, Ӏарш тӀехь ву ма ала, цунна куьйгаш ду ма ала, иза а ма ала, иза керстанал ду, иза куфр ду бохуш, цхьа такфириш ма буй уьш цу хӀуманна тӀехь страшный. И шайн хьабашизма внедрить дина цу чу, оцу муфтият чохь, и муфти Салахь а хьабашит ю, и адамаш уьш мел ерш а, шайна хууш, ца хууш хьабашийчу, уьш матуридийчу, ашӀарийчу, и мел йолу дуьнен тӀехь мусар гӀовш тоьхна-кх цара суннат доцург. И суннат ца хилчхьана, царна бен башхалла яц. Суфизм царна мегаш ду, Аллахь воцчу кхечунна Ӏибадат дан царна мегаш ду, матуридизм царна мегаш ю, ашӀаризм царна мегаш ю, хьабашизм царна мегаш ю, такфиризм царна мегаш ю, цара такфир дан хьа ма дой цара. Масалан, Салахь цхьа видео гира-кх вайна, уьш бусулба а яц, уьш керист ю, ша хӀун дерг шаьш бусулба ю бохуш, и лелаш ма ю уьш бохуш, цара бен башхалла ца хеташ, такфир хьадеш ду. Шайх воцучунна дуй. Ткъа цунаха иза адамо къобалдеш, алхьамдулиллахь, адамо къобал еш Ӏакъидат яц иза. Я кхетам бац иза, Делан къинхетам царна, цундела церан иза чекх а ца долу. Но амма шайн боьхалла, шайн паччахьалла царний, и боьхалла яржа гӀерта уьш. И бакъо дӀа ца кхачийта гӀерта уьш. Муххале а цунна дуьхьало ян гӀерта уьш оцу бакъона, и бакъонан аз дӀакхаьчча а ца лало цаьрга. Цаьрга наха ладоьгӀча а ца лало цаьрга. Шайн дийца хӀумма а доцун дера, уьш кхо элп долчара де бохуш долу къамел дан дезаш ма бай уьш, лаахь а ца лаахь. Шайн цхьа кхетам бу церан чубаллаш. Юха дӀо лакхара ваха оьхуш приказаш ду. Ткъа цундела хала ду царна болх бан. Хала ду болх, бакъала хала бу церан болх, масалан. Делан дуьхьа боцург хала ма бай, я кисан дуьхьа хуьлийла иза, я паччахьалла дуьхьа хуьлийла иза, я шайн эла дуьхьа хуьлийла иза, и болх хала бу, масалан, гӀазот доцучохь гӀазот ду ала а деза церан. ТӀаккха харцдерг бакъ ду ала а деза церан, бакъдерг харц ду ала а деза церан. ТӀаккха дин хьокъехь хиджаб хуьлийла, Къуръан хуьлийла, Сахьихь Бухари хуьлийла, Сахьихь Муслим хуьлийла иза. Уьш террористический литература ю ала а деза церан. Масалан, боху вай. Цара аьлларг ала олуш Ӏаш ма буй уьш, тахана, масалан, йиъ зуда яле магадо, кхана йиъ зуда яле хьарам до. Тахана хиджаб суннат ду, кхана хьарам ду. ТӀаккха хӀинцалц мажош лелош ю, хӀинца дӀайош ю аккуратно. Иштта хуьлуш ду иза. Хьайга хьо хьай, муха оцунах ала, хьо хьай хечи да воцучу хенахь иштта хуьлуш ду иза. Муххале къоманна дуьйцур дац вай. Хьан хечи да воцучу хенахь иштта хуьлуш ду иза. Цундела иза тилларч ю. Иза тилларч ю. Сийлахьчу АллахӀ Дала билгалла вахьдорсина долу аяташах ийман дилличхьана вай девлла, ткъа вайгара вай тӀедетташ хӀума а дац, Дала бохучул сов, я Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьллачул сов вай тӀетухуш цхьа хӀума а дац. Валхьамдулиллахи Раббил Ӏаламин. Аллах реза хуьлда. Аллах реза хуьлда. Баракаллаху фик. ШолгӀа хаттар ду. тафсир ца деш, таъвил ца деш, билггал Дала даийтина долу аят ша хьан тӀелаьцча девлла ду элира хьо, цхьа аят деша валар со хӀокхунах муха кхета аьлла. Хьан билггал дехча, дика хилар хьажа. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. 6-й сурат ду, 3-гӀа аят ду. وهو الله, иза де АллахӀ, кхузахь прямо АллахӀ ву иза. في السماوات, стигланашкахь, цхьа стигал яц, шортта стигалш ю. وفي الأرض, латтана тӀехь. يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. ХӀокхунна цхьа а тафсир ца деш, таъвил ца деш, муха эр дара? Муха муъмин хуьлу иза, хӀокху аят тӀе тевжина? Хуьлу дера, хьуна цигахь дуьйцуш дерг хӀун ду хиъча хьуна? Ну, таъвил ца деш, хьажа, объяснить деш дика хила. Цигахь АллахӀ Дала ша билгалдина ма дуй хьуна цигахь дуьйцуш дерг. يعلم аьлла хьуна Дала, массо а Ӏеламнаха тафсиршка хьажа, муьлхха тафсире хьажа. Иза, тафсир деш ду, это? Тафсир, массо а Къуръанан деш дац вай тафсир. Таъвил деш ма вац, тафсир деш вац. Тафсир хьарам ма дац, мухли тафсир Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, ша деш хила ма ду. ТӀаккха иза, масалан, хӀинца иштта долу, хӀинца муташабихӀаташ эр ду кхойшим, то есть Дала Къуръан чохь билгал ма дини, цхьадолу аяташ мухкаматаш ду, цхьадерш муташабихӀаташ ду. То есть мухкаматаш билггал маьӀна хьакхеташ цхьа а хӀума оьшуш доцуш муьлхха Ӏарбочун, Ибну Ӏаббаса ша билгал дина, кхин цхьадолу аяташ муьлхха акха Ӏарбочунна кхеташ ду. Цхьадерш Ӏеламнахана кхеташ ду, цхьадерш Ӏеламнахана маьӀна ца хууш ду, аьлла билгал дина Ибн Ӏаббаса. ТӀаккха иштта долу аяташ, масалан, муташабихӀаташ дуй, то есть шин тайпана кхеташ йолуш долу маьӀнаш, уьш я сиякъан царна тафсир до Ӏеламнаха, я Делан Элчан къамел царна тафсир до, масалан. Я, масалан, сиякъ боху, оцу аят чу хьадогӀуш долу дешнаш царна, оцу аят чу иштта долу дуккха аяташ ду, цхьаъ дац уьш, дуккха ду уьш. ТӀаккха и иштта долу аяташ, масалан, цара, и аяташ Ӏилма дуьйцуш аяташ ду уьш. يعلم бохуш ду, меттиг юьйцуш аяташ дац уьш. АллахӀан меттиг юьйцуш аяташ дац уьш, АллахӀан Ӏилма дуьйцуш аяташ ду уьш. ТӀаккха кхечу агӀор иза кхетийла а дац, масалан. Дала ша, масалан, стигалахь ву аьлла билгал дина хилча, тӀаккха иза АллахӀан меттиг иза хилча, тахана ахь, опять же, оха аяташ ахь дословно хьо иштта тилбелла ма буй уьш боьлхучу хенахь. Кхетий хьо, то есть шайн хьекъал ду, Ӏарбу мотт бу, цхьадолу аяташ ду, ас хьаха ма дира иза. Иштта долу аяташ муташабихӀаташ хьа а оьцуша, мухкаматаш Ӏадда а дуьтуша, тӀаккха Делан Элчан суннат Ӏадда а дуьтуша, Делан Элчано дина долу тафсир Ӏадда а дуьтуша, ваха а воьдий, масалан, окхул деана 70 аят ду, масалан, АллахӀ стигалахь хилара, шен Ӏарш тӀехь дӀатарвелла хилара дуьйцуш, ахь ваха а воьдий, АллахӀ стигалахь ву, лаьттангахь ву, олий, масалан, олу ахь. Шен затан царна ахь аьлча, ахь уже хьайгара тӀетухуш ду, масалан, бидӀат ду ахь деш дерг. Амма шен Ӏилман царна аьлча, тӀаккха массо а аяташ дӀанисло кхойшин. То есть массо а аятийн маьӀна хьуна цхьадолу аяташ иман диллина Ӏад Ӏийча гӀоле ду хьуна, я и аяташ гӀовшах чучча дагӀийтина Ӏад Ӏийча гӀоле ду хьуна, я, масалан, Делан Элчанна тафсир тӀе а тевжина, Ӏеламнаха, Делан Элчан сахьабаш дина долу тафсир тӀе а тевжина, я аяташ къобал дина, масалан, АллахӀ, масалан, Ӏарш тӀехь ву аьлла долу. Цул тӀаьхьа яра АллахӀан Ӏилма дуьйцуш долу аяташ къобал дина, масалан, АллахӀан Ӏилма доцуш меттиг яц, Ӏеламнаха билгалдеш ма дуй цу аяташ тӀе товжий. Цундела АллахӀан Ӏилма дуьйцуш долу аяташ йорш ду. ТӀаккха АллахӀан зат дуьйцуш аяташ дац уьш, АллахӀан ша хилар дуьйцуш, АллахӀан меттиг юьйцуш аяташ дац уьш. АллахӀан Ӏилма дуьйцуш. АллахӀан Ӏилма массо а, «وهو معكم أين ما كنتم» бохуш аяташна хӀун до ахь тӀаккха? Масалан, АллахӀ шуьца ву шуна шу миччахь хилча а, масалан. Кхетий? То есть иза а, и аят дӀадолочу хенахь, ахь тидам белла ахьа, иштта долу аяташ дуй, АллахӀан Ӏилма дуьйцуш долу аяташ, дӀадолочу хенахь Ӏилман тӀера дӀадолалон уьш, я цул хьалхара аятехь дуьйцуш хуьлу АллахӀан Ӏилма, я и дӀачекхдолучу хенахь АллахӀан Ӏилман царний дӀадерзош хуьлу уьш. Цундела хьуна, ахь муьлхха тафсириг хьаьжча, салафшийн тафсириг хьажа, масалан, и сахьабашна тӀера дӀаволалой, хьуна билгал хир ду хьуна иза, баракаллаху фик. И бойкот, масала, хьалаьцчи, цхьа явно йолу хӀума яц, Нескафе хуьлу, Милки шоколад хуьлу. Масала, цхьаболу вежарий, масала, явно Макдоналдс хуьлу, кола, иштта хӀума Ӏан дуьту цара. А именно и Нескафе или цхьа явно цхьа лелаш йолу, и цхьа гӀо деш йолу компания, и хӀума ма яа, я ши, ахь шен бух хьабан, вабила, ами дӀаволчи, и приложение чу хьагуш бух бен кхи церан компанияс ма-дарра ваӀдазна кехат дац, надал дӀагайта. Явно и хууш а, и именно ю бохуш, приложение чохь юш, хьагӀуьттуш. И тӀе ца ло, вежарш, иштта насихьат дийр дацарахь. Суна цхьа кхин муха дӀакхачо деза. Иштта аьлча иза явно и къадуьту цара кхой хӀума. КхидӀа хӀума тӀе ца тевжаш, церан бух болуш яц аьлла. Цхьана чохь иштта койту, хӀокхунна чохь вуьшта койту бохуш дуьйцу цара. Цхьа явно юкъаш хьагуш. Насихьат дара, бисмиллах, Алла реза хуьлда. Алла реза массарна хуьлда, баракаллаху фикум. Нах гал ма баха боху кхо. ХӀун дина гал баьхна те вай уьш? Несер дӀахаьшна гал баьхна. Эр суна хетара, цул хьалха а цхьа истигӀасат тӀехь чу гумаьхьа цо вай Махьалли Мухьаммад. Ша и бойкоттах лаьцна аьлча, вай хьалха дийцина хьуна иза, суна хьахетара, цхьа ши эфир хьалха, цхьа мелла а хан билгал йоккхуш ас цхьа 10-15 минотехь ша оцу бойкоттах хуьлуш болу пайда, оцу фирманашца дан дезаш дерг, уьш цара эцар, ца эцар, и ша общем хьахдина ас. Ша, хӀинца ахь делла долу хаттар дийцича, доцца аьлча, и ша, бойкотехьа йолуш йолу хӀуманаш, билгал хила езаш ю уьш и гур хьалха. Цхьа шеко яц цу тӀехь, билгал хила езаш ю уьш. Билгал хилар муха ду? Я, масалан, цара шаьш цхьа заявление до оцу фирманаш, хийла, дукха йолу фирманаш, иштта дина и заявленеш. Шаьш 2% дӀайохьуьйту, шаьш 5% дӀайохьуьйту. И дукхачу хьолахь и заявленеш церан сайт тӀехь хуьлуш ду. Церан сайташ тӀехь хуьлуш ду уьш. Муха оцу выделена графа йолуш. Шаьш ша деш долу гӀо билгал деш. Иштта, хуьлуш ю-кх уьш дукхачу хьолахь. Къайлаха дерг-м вайшинна хуур ма даций. ТӀаккха и билгал долуш долу хӀуманна тӀе а тевжина, дан дезаш ду вайшимма иза. Тахана цхьа элири бахари аьлла хила йиш йолуш дац, масалан, амма хӀинца и программа, ахь юьйцуш йолу программа, иштта цхьа мел бух болуш ю суна ца хаьа, иза бакъдерг аьлча. Ца хууш дийца йиш яц, мел бух болуш ю ца хаьа, амма, и бойкотна хӀуманаш, дуьххьара и йолаелча дуьйна дӀа билгалам ю уьш, дукхачу хьолахь билгал ю уьш. ТӀаккха я цара шаьш заявленеш дина, масалан, там Coca-Cola ег, McDonald's ег, там Zara ег, кхин цара даже целый сценанаш еш, целый, короче, концерташ еш дуй, хӀинца бераш хӀаллакдеш, хазахеташ. Хьа а гойтуш, шайн сайташ тӀехь билгал деш, дина ма дай цара иза. Дозалла деш, шайн гӀо билгал деш бу уьш. Цара, масалан, берашна тӀе бомбанаш йира, даже Зарас хӀоттийна йолу концерт гира-кх вайн цхьа, типа, берашна тӀе бомбанаш йиттина цхьа сцена яра цара хӀоттийна, типа, мода гойтуш. ТӀаккха цара дозалла деш гойтуш ду шаьш деш долу гӀо. Тахана вайна и къайлаха а дан йиш йолуш дац бусалбачу нахана. Ткъа цундела оцу нахаца а мостагӀалла ахь ца леладича суна ца хаьа, цаьрца а ахь кхин хӀума мостагӀалла ма леладеш дац цаьрца а хьо, церан туьканаш юхош ма вац хьо. Хьо просто цаьрга хӀума ца эцаш, ца оьцуш ву-кх хьо. О, цаьрга ца оьцу-кх аса, хьайна езахь, масалан, кхин оьцу-кх аса цунна метта. Иза, алхьамдулиллахӀ, тахана шорта де а ю уьш ца эцча, и царна хуьлуш долу зе вайна гуш а ду. Цундела бусалба стаг цхьа жимма сема хила веза-кх, муха дийча. Сема хила веза, далил хьадай, шен дегӀан лаамна тӀаьхьа а ваьлла, цхьаболчара олу далил хьада, Макдоналдс цаьрца юй, я, масалан, там, Зара цаьрца юй бохуш. Тахана билггал хӀуманаш ду уьш. Муьлххачунна а хууш хӀуманаш ду уьш. И дуьххьара юкъе яьлча дуьйна дахьа иштта цхьа мелла учёт еш бусалбачу наха лелош ю иза, но царна юкъера программаш юкъера цхьа мелла надёжный яра учёт нийса ю шуна, яра нийса яц аьлла ала хуур дац, суна бакъдерг аьлча, Аллаху аӀлам. Амма дукхах йолу и фирманаш, уьш билгалам ю уьш, валлаху аӀлам. Тхан школехь хьалхара классе бераш вовшах бумажный сердечкаш луш, шен хазахетачул боӀ билгал йоккхуш, хӀума леладойту боху. Уьш бераш хилча, царна мегаш дуй те иштта хӀума леладан боху. И школехь, и цхьа дегнаш луш, и видео суна гира иза, дӀасайоккхуш, валлахӀи, иза, вайна тӀехь беш болу балхах цхьа билггал белхашах болх бу-кх иза. Тахана вай дин делахь, вай махка дай делахьа, тахана, кӀентиш зудбераш царний, лелар дацара, я, масалан, уьш вовшах марзбалийта гӀерташ хӀуманаш лелор дацара, я уьш эрча баха гӀерташ, муххале безам дӀагойта гӀерташ, я вовшах цхьана парти тӀе гирий шуна билггал, кӀант йоӀ цхьана хьавахха а деш ду парти тӀе дуй. ТӀаккха уьш баккхий хилча дӀасабохуш бац, масалан, жим, дукха жима хилчам эр дара вай. Амма уьш баккхий хилча дӀасабохуш бац, муххале уьш вовшах эбалийта, царна юкъахь боьхалла яржийта, тахана гуш ма ду, тахана со седьмой, восьмой, девятый классе хьалдевлла долу зудбераш а, кӀентиш а хӀун леладо, иштта хьалакхиъна ду шуна уьш. Иштта хьалакхиъна ду уьш, вовшах дегнаш луш, вовшах в любви признаваться деш, вовшах тахана уже СМС-каш кхоьхьуьйтуш, телефонаш чохь бехаш, тахана, дас-нанас цара лелош дерг хӀун ду хьожуш боцуша, цара, вайна юкъахь яржош боьхалла ю иза. Цундела цунах дозалла дан дезаш дац, къомано цунах дозалла дан дезаш дац шуна. Тахана хьан кӀант а, хьан йоӀ а хила йиш йолуш ду хьуна иза. Иштта хьалакхиъна ду хьан кӀант, хьан йоӀ дуй, масалан, кхана хьуна хьан йоӀ мичахь лела а хуур дац, я хьан кӀанто хӀун леладан а хуур дац. Цул тӀаьхьа хьуна дуьсур ду иза. Цундела, цу хӀуманна само ян еза бусалбачу наха. Цу хӀуманна само ян еза, я муххале и дӀасакхийса ца еза, инкарло ян еза иштта хӀуманна. Хетахь, ма хуьллу шайн еллачу агӀор инкарло ян еза, къамел дан деза цу хьокъехь дуй, дозаллаш ца деш, статус тӀе а ца гӀиттеш. Билгал де, хӀун ду аша лелош дерг, хӀун ду аша Ӏамош дерг вай берашна. Ма дакъа и бераш, масалан, эрча ма дакъа уьш. Я ма яржийта царна юкъахь боьхалла аьлла, дӀакхачо деза, къоман юкъахь болуш болчара. Амма вай муха ду, вай муххале, хьажалаш царна хаза хӀуманаш ду. И роликаш йохуш, и шаьш леладар сов и нахала доьхуш бу уьш. Хьовсийша, нахала доьхуш бу уьш. А шаьш школехь лелийна а ца Ӏаш, уьш вайна тахана хьагойтуш ду-кх. Вот это наше воспитание. Вот вам российский мир, вай цара хьаяхьаш йолу дуй, тахана кхана и кӀант йоӀ доккха хила дезаш ду-кх, на всю Россию гӀардаьккхина. Цундела и хӀума иштта хӀуманашна инкарло ян еза, и хӀума сацадан деза, и хӀума дас-нанас сацадан деза, шен баьӀ, шен берг, шен кӀант, шен йоӀ нахала дехаш, новкъа ца деана техь царна. Иза, масалан, иза вай видео чу хӀоттийна новкъа догӀур дара, хӀунда царна дӀаваккхалаш иза бохуш дуй. Ткъа цунаха и хӀума муххале сацадан дезаш ду къомано дуй, и хӀума керист наха чу деана долу дин дац, иза вайна, вай баьхьа ца байта цаьрга дуй, валлаху аӀлам. Делахь цигахь хьагуш дерг хӀун дуй? И бераш заранее и зина дуй, цу хӀуманна кечйош ду-кх цара. Уьш кийча хилийта. ХӀинца вайна цхьа тамашийна хетий вайна, гӀо цхьа гӀазкхий школаш юй, гӀазкхий ден городашкахь йолу. Цара шаьш хьадуьйцуш ду-кх уьш, зина ца деш, цу школера выпускникаш уже хуьлуш а бац боху цара. Я зудабераш, я бераш а бу бохуш дай. ТӀаккха тахана цу тӀе хьадало гӀерташ бу-кх уьш вай цӀа долу хьал а. ТӀаккха хӀинца учительница бу бохуш берш бац, нагахь санна шуьгахула деш ма ду иза. И болх беш йолу учительница юй, шена хьайла йолу и программа юй, и чекхйоккхуш ерг, тӀаккха и боьхалла яржош царна тӀе болх беш ю-кх. Учитель елахь, я учительница елахь, или учитель велахь боху вай дай. ТӀаккха цара беш берг уже хьарам болх хир бу, тӀаккха хӀунда аьлча и боьхалла дуьйна яржош, кегийра болчарна дуьйна, овшах дуьйна, безам, короче, билгал боккхича. Кхаа вина церан дуьйна, 10 шо, 15 шо хьалкхочур ду. Кийча бу уьш, хетар шаьш уже дӀадаьккхина ду, кийча ду шаьддаг дуй. ТӀаккха дуьйна хуьлуш ду и хӀумаш дуй. Цу тӀе герга тӀебигина бу, уьш цхьаьна хеташ барца дуьйна, цаьрга и дегнаш дуьйна далийтарца дуй. ТӀаккха и бераш, и школа елахь, валлахӀи, и школа дуьйна тӀекхуьйсуш вешан яц вайн. Цу школа бахийтар дуьйцуш а дац, цу школе герга бахар дуьйна, цунах ларбан безаш бу-кх вай. ТӀаккха тахана кхин а гӀонаш ма бу, школанаш, алхьамдулиллахӀ, разнанаш ю. Тахана онлайн школа а ю, цуьнан цхьа а дуьйна уллехь я кӀант вац дуьйна, йоӀ елахь, масала, шен эццахь интернет чу леш урок хьаэцна, шен цу чу экзамен дӀа а елла, аттестат хьалуш ду. Цундела я обойти ситуаци дуьйна, обойти ялуш а вуй, цуьнан, алхьамдулиллахӀ, обойти ялуш ю иза. Амма хьуна бен ца хета иза, тӀаккха кхана Ӏуьйранна цец ма вилла, хьо да велахь, нана елахь, а йоӀ юй, цуьнан цхьа видеош яц, уьш аравелча, тӀаккха хьо цец вилла ца веза, хьайн бехк бан беза тӀаккха. Ахьа дуьйна иштта бен ца хеташ, дӀалелийтари цу школе, цигахь хӀун ду ца хьоьжуш, цигахь хӀуъ хилчий мага а мегаш, цигахь ёлка хилчий мегаш, цигахь доьшна дош далуш хилчий мегаш. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. АлхьамдулиллахӀ, декъа хӀинца хӀун ду цига уьш? Лардуш. ХӀума дац, алхьамдулиллахӀ. Кастан бу АллахӀ дика Ӏаш ду. Со цхьа дополнение яр са и АллахӀ стигалахь ву вац бохуш. ЛадугӀуш ву со дуьйцург. И АллахӀ стигалахь ву аьлча, Ӏарш тӀехь ву аьлча, оцара олу тӀаккха, цхьана заманахь хьалаваьлла хила ма везий и цу тӀе ву. Хьалаваьлла хилча, тӀаккха и зама, меттиг Дала кхоьллина яц олу. Меттиг, зама шайга Дала кхоьллина хилча, и цхьана ца догӀу и. Сан дополнение яц, сан къамел дагадеана, и тухуш вара сан. Из, и ма дай царах дагӀнаг ваша. Царах дагӀнаг из ду шайн хьекъалша задействовать дина цу хӀуманна тӀехь. АллахӀи хьокъехьа, шайн хьокъехь дегга задействовать дина, АллахӀи, масалан, мичара даьлла царна, церан хьекъало кхета дезаш ду, масалан. Элементарно шен са мичахь ду а ца хууш волу сага, адам, масалан, хьайн чохь даьллаш долу са мичахь ду а ца хаьа хьуна, масалан. Я и муьлхачу меттехь ду а ца хаьа, я лакхахь ду, лахьа ду а ца хаьа. Масалан, бахо, вай чохь даьллаш долу са мичахь ду ца хууш, и цуьнан махият из муха ду ца хаьа-кх вайн даже. Муьлхачу материалах ду а ца хаьа вайн из. Цуьнан сипат ца девза, хӀун куц ца девза вай цуьнан, хьагуш я гина а дац вайн из, и са бахо ас. Адамийн са бахо ас. Я малайк, масалан, малайкаш, масалан. ТӀаккха и мичара даьлла цуьнан иза, цуьнан хьекъал царний и кхета везаш ву иза, АллахӀи гергахь, АллахӀан гергахь я меттиг ю, я ханзам ю. Элементарно, хӀинца къематден дуьйцучу хенахь сийлахьчу АллахӀ Дала шу денош гергахьа, шу деношка царний дуьстича, къематдийнахь долуш долу цхьа ди 50000 сана ду боху шуна баха Дала. То есть 50 000 шо мо ду оха дуьнен чохь долуш долу. И санна ду шуна къематдийнахь цхьа ди. Иза а ма дац, уже иза а зама ю, яра а зама ю. Но и заманаш тайп-тайпана ю-кх, масалан. Къематдийнахь хир йолуш зама, оха дуьнен чохь санна зама яц, и де, буьйса кхидерг дац. Цунаха иза церан коьрта галбовлар, и юьхьиг юй, и юьхьига, и цара шайн хьекъалца Аллахь муха ву кхета гӀиртан, я и сравнивать вина шайн коьрта чохь. Цара олу-кх, аша уподоблять ву Аллахь, шу мумассила бу олу цара вайга, или муджассима бу олу цара вай. Аллахьана куц луш бу шу олий. Аллахьа цхьаннех тарвеш ду шу олий. Вай Аллахьа цхьаннех тарвеш дац. Аллахь Дала шен хьокъехь аьлларг бохуш ду вай. Вай цунна тӀе цхьа а кхуллуш харцо а яц. Я Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьллачул сов вай цунна тӀе кхуллуш цхьа а харцо а яц. ТӀаккха цара муххале шайн хьекъалш дуй, до философи, ара греческий философи шайна хьа а ма еанехьа, аббасидский пачхьалкх йолчу хенахьа, цара и философский жайнеш переводча а буьйлабелла, цара и мантикъ чу а еана, цигара дӀадоладелла ю и проблема юй, и хьекъалца, и хьекъаланна, хьекъалах Дела вина цара дуй, и хьекъалах Дела а вина, и хьекъал кӀел дало гӀерташ дуй дин. Дала Къуръан чохь аьлларг, Делан Элчан суннат тӀехь деанарг а, и хьекъал царна догӀуш ма дац иза. Хьекъал кхета ма ца кхетий цунах. И хьекъал Дала кхоьллина ма дай. Дала кхоьллина халкъ ду иза. Ткъа цунах хьекъал Делан белхаш довза дезаш дац, я Делан белхаш кхета дезаш дац, масалан. Ткъа Дала Къуръан чохь боху а боху иза. Масалан, «ла тудрикухул абсар» боху, маша Аллах Дала. Масалан, иза охватить валар вац шуьга, масалан. Иза цунах иштта кхета йиш йолуш ду иза. Муххале и цунна, масалан, и Аллахьи куц шунна гойла дац, масалан. Я кхетийла Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, дийцина дац иза. Я Делан Элчан сахьабаш дийцина дац иза. Масалан, Аллах Ӏарш тӀе, масалан, хьалаваьлла олу вай. Я Аллах Ӏарш тӀехь ву олу вай. ТӀаккха иза кхоьллина хила ма дезий, тӀаккха цунна зама хила ма езий, ткъа и Ӏарш хилча, иза ваха хууш хила ма везий, и ваха хууш хилча цунна, масалан, голанаш хила ма еза бохуш. И хӀуманаш дуьйцу цара. Иза ахьлу суннас дийцина ма дац иза. Я Ӏелимаш, салафаш дийцина а дац иза. Я Делан Элчано дийцина а дац иза. Я Делан Элчан сахьабашна дагадеана а дац иза. Уьш цӀена Ӏарбой хила боху. Я Делан Элчано хьадуьйцуш дерг кхета а кхеташ. Цу юкъахь цхьа жимма шеко хиллехьа, Делан Элчано деш долу къамел хьокъехь цхьа жимма шеко хиллехьа, цара хоттур ду: «Я Расулаллах, кайфа става», масалан. Муха, масалан, Ӏарш тӀе муха дӀатарвелла иза, масалан. Я Ӏарш тӀехь муха ву иза аьлла. Ца хеттана-кх цара, цхьанна дас. 120 000 хилла волу сахьаби чу ойла йой ахь, ца хеттана-кх иза. И дуьххьара, и салафшна юкъахьа, имам Маликиг деана олу-кх и хаттар урокехь вехаш волуш, мажлисехь волуш. Цхьаммо хеттана цуьнга, муха тарвелла иза аьлла. Ткъа Дела, имам Малик оьгӀазга вахана. «Ал-истивау маълум», аьлла цунна. Иза истива вайн массарна девзаш ду, муха хуьлуш ду. И дӀатарвалар муха хуьлуш ду, вайн хууш ду Ӏарбу маттахь. Кхечу агӀор кхеташ дац иза. ТӀаккха «ва суал Ӏанху бидӀа», аьлла цо. И хаттар дуй хьан хаттар? И хаттара, хӀун аьлла цо? «Вал кайфу мажхул», аьлла цо. Муха дӀатарвелла вайн хууш дац, аьлла имам Маликс. Делан Элчано хьадеана долу хӀуманца тоам бина-кх цо. Амма и деш долу хаттар ду, иза бидӀат ду, аьлла цо. Иза мегаш дац, иза хьарам ду, аьлла. ДӀаваккха иза, дӀаараваккха иза, аьлла, араваккхийтина цо иза. Имам Маликс. Цунах и ду кхузахь дерг. Шайн хьекъалш хьалха а даьхна, и лишний вопрос задавать деш, Дала Къуръан чохь муххале а бан ма боху, масалан, «ла тасъалу Ӏан ашяин тубда лакум тасукум». Ма хеттайша, шайн жоп хиллачул тӀаьхьа, шайн новкъарло йогӀур долуш долу хӀуманаш ма хеттайша, боху АллахӀ Дала. Ткъа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна ца дезар бан наха совнах хаттарш дечу хенахь. Даже Анас ибн Малико дуьйцу-кх, шайн мел чӀогӀа хазахетар хаам бо, дӀо цхьа ца хуьлу цхьа, бедуин ца хуьлу, масалан, акха Ӏарбо, эр ду-кх вай. И акха Ӏарбо ван а вена, масалан, цо хаттар делча Делан Элчане, хаттар делча шайн хазахетар боху, шаьш ца дуьхьар боху Делан Элчане хаттар дан. И хӀун бохург ду цхьа, совнах хилар кхераш дуй, Делан Элчано дукха дийцина, и хӀуманаш совнах ма, Делан Элчано дуккха хьадисаш ма дуй, цо хьокъехь деана, шул хьалха хилла хӀаллак, дӀабахана болу нах хӀаллакьхилла шуна, шайн элчанашка сов тӀех хаттарш дар бахьана долуш. Аьлла, хӀаллакьхиларх цхьа бахьана ду шуна аьлла, Делан Элчано дийцина ду иза. Цунах акха наха иза дина-кх цара. Кхин хӀума дац цара динарг. И хӀуманаш дуьйцуша, масалан, Дала, Делан Элчано ца бохуш долу хӀуманаш, и вайна тӀе ма язйой цара, вай ца бохуш долу хӀуманаш вайна тӀе язйо цара. Масалан, вай цхьаьна АллахӀ цхьаьнах тарвеш ву. Вай, хӀан-хӀа, вай тера вац боху АллахӀ Дала, Къуръан чохь билгал динарг боху вай. Амма Дала ша шех хьадина долу хабар дуй, Дала яра са ду аьлла, мукъарло ас Адам кхоьллина сайн шина куьйгаца боху, «халакъту биядайя» аьлла, АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, шина куьйгаца кхоьллина ву ша Адам. Иза кхечу агӀор кхетийла а дац иза. Я ниӀматца кхетийла а дац иза, масалан. Ӏарбу маттахь. ХӀинца цара куьг Къуръан чохь деана долу ниӀмат ду олу цара, таъвил до цара цунна, ниӀмат ду олий. ТӀаккха я Ӏарбошна девзаш таъвил дац иза, масалан, я хьакхеташ маьӀна а дац цунах. Ши ниӀмат царна кхоьллина хуьлу-кх цунна маьӀна, масалан. Шин ниӀмат царна кхоьллина ас Адам, масалан. И муха хуьлу иза? Ткъа цундела и билгал долуш долу аяташ а цара инкарло йина-кх цара оцу таъвил царна. Масалан, ала мегар дац, цара такфир до, ахь Аллахь керахь ду олахь, масалан. ХӀинца вай нохчаша олуш хӀума ду-кх Аллахь керахь ду. Стигалахь волчу Аллахь вара, масалан. ЧӀагӀо йо вай. Масалан, Дела охьадуьрсинчу Къуръан вара олий, масалан. Охьадуьрсина олий. Ци стигалара охьадуьрсина мукъарло еш бу-кх нохчий, масалан. Дуй? ТӀаккха стигалахь волу Аллахь вара олий, масалан. ЧӀагӀо йо вай. ТӀаккха, масалан, тӀаккха и ша хӀинца Аллахь керахь ду олу-кх вай, масалан. И ша мел долу Аллахь керахь ду. Иза аьлча хьуна такфир до цара. То есть хьо боьха хӀума йо цара, хьо Делан мостагӀа ву цара хьоьх, масалан. Иштта долу хӀуманаш хьекъало тӀелоцуш хӀуманаш дац уьш. Динна ма дуьйцур дац, хьекъало тӀелоцуш хӀуманаш дац уьш. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Абу Халид, хӀара аш дуккха жоьпаш далан дала эрцанах, цхьа доцца хаттар дара ас. Мас деш хенахь, ламаз оьцу хенахь ният хила деза я носкиш тӀе а оьхна, ламаз эцна носкиш тӀе а оьхна, ламаз оьцу хенахь хьала ваха мас дан ният ма хуьлу я? Ламаз оьцу хенахь хила дезаш дуй и ният? ХӀан-хӀа. Носкиш тӀе а вогӀале боху ас. Цу хенахь хьан ният ца хиллехь, цул тӀаьхьа мас дан йиш йоцуш ма дац, дац? ХӀан-хӀа. Хьайн луъучу хенахь ният дан йиш йолуш ву-кх. Коьртаниг хӀун ду цигахь? «Инни адхалтухума тахиратайни», аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалам. Дитлахь, Ӏа ма яккхалахь аса ши маьхьсий. Аса тӀеюхучу хенахь цӀена шин куьйга тӀехь тӀейоьхна яра хьуна аьлла. И тӀеюхучу хенахь, то есть ахь ламаз эций ахь, когаш била а буьлуш. Ахь ламаз эцна, и носкиш тӀеюьйгӀий ахь. Оцу хенахь цхьа ният ца хилла, цхьа хӀума ца хилла, коьртаниг хьуна хаа дезаш дерг хӀун ду, ахь носкиш тӀеюхучу меттехь хьан ламаз керахь хиллий я ца хилла. Вот и ду хьуна дагахь хаа дезаш дерг. Масалан, тахана ахь Ӏуьйранна балха ара волчу хенахь ламаз эца а эцна, ламаз дина носкиш тӀеюьйгӀна дӀаваха ахь балха. Ткъа 100% хаьа хьуна, айхьа носкиш тӀеюхучу хенахь хьан ламаз керахь дарий. Вот хьо масхь дан вахча, и ду-кх ахь ойла еш дерг. Так, ас тӀеюхучу хенахь сан ламаз керахь дара я дацара? Керахь хилли хьайн паргӀата ният дина, хьайн масхь до ахь, хьайна ца хаахь, тӀаккха охьа а яьккхина, хьайн ши ког била биллина тӀе а йоьхна тӀаккха, юха уже 100% хуур ду хьуна. То есть шеко елахь, хуур ду хьуна, охьа а яьккхина, хьайн ши ког буьлур бу ахь. Вуьшта, коьртаниг, и хьан носкиш юй тӀеюхучу моменте хьан ламаз керахь ду я дац, и ду-кх цига коьртаниг. Валлаху аӀлам. ТӀаккха хӀара цхьанний жоп лур ду аьллера ас, дӀаяйина герера. ХӀинца утром 6:40 выхожу доьшучу яха. Ӏуьйра ламаз дан даже ца кхуьу со, и поезда чохь до ас цхьана сахьтехь, цхьана сахьтехь гена ю и город, 50 километров. ТӀаккха делкъа а, малхбуза а ламаз тӀеоьцу дан мегар дарий ас? Вуьшта магӀриб и Ӏиша по отдельности дан вариант хуьлу сан, но магӀриб тоже дуьсучохь до ас цигахь, доьшучохь до ас цигара, араялале цхьа сахьт хьалха хуьлу кхузахь хан. Вечером 19 бе чохь хуьлуш яц со доьшучара боху. Делахь, и ламазаш кӀел а дуьсуш, хьан дешар лартӀехь дуй техь, зуда йолчух тера дуйра хатта дешиг, ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Ламазаш кӀел а дуьсуш, и гур хьалха ламаз кӀел а дуьсуш, ламазаш кӀел а дуьсуш, ламаз хенаш кӀел а йоьлхуш, я болх бан а мегаш дац, я деша а мегаш дац. И гур хьалха вай дин ду. Вай динна хьалха даккха дезаш ду. И дешар муха ду вай дуьйцуш дац, хьанал ду, хьарам ду иза вайна. Вай хьалха дийцар иза дуккха йоцуш, зудчун дешар, тӀаккха и доьшучу меттиг ягӀар яр, тӀаккха цигахь боьрша нах хилар ца хилар, уьш цигахь боьрша нах балахь цига деша мегаш дац, хьан дин кӀел доьдуш делахь цига деша мегаш дац, хьарам дешар делахь цига деша мегаш дац. ТӀаккха деша мегуьйту-кх вай иза, масалан. И деша мегаш меттиг хуьлуьйту вай иза, 50 километров. Гена ю бо и город 50, почти сафар санна юккъера почти. ТӀаккха сан делкъа а, малхбуза а ламаз тӀеоьзна дан мегар дарий ас боху. То есть иза хӀора дийнахь леладан мегаш дац. Масалан, балха тӀехула ло, я дешар тӀехула ло, хӀора дийнахь ламаз тӀе тӀе ийза бакъо яц. А Ӏуьйра ламаз хьан хан йоьдуш хилахь, и ламаз хан яхийта йиш яц хьан, и Ӏуьйра ламаз нисо деза хьан. Масалан, поезд чохь муха дийр ду ахь иза, масалан, гӀеттина дан йиш юй хьан иза, гӀеттина дан йиш яц хьан, тӀаккха муха хир ду хьан иза? ТӀаккха, масалан, и делкъа, малхбуза хӀора дийнахь тӀе тӀе ийза йиш яц вайшин. Цунах и хӀуманаш лардан дезаш ду. То есть ламаз хьуна хаа дезаш дерг ду, хьо леш елахь ламаз шен хеннахь дан дезаш ду, и ламаз нийса дан дезаш ду. Балха тӀе гӀо я дешар тӀе гӀо ламаз кӀел дита йиш яц вай. Подстраивать, имеется в виду, цхьа доступный агӀо подстраивать дан йиш ю. Амма хӀора дийнахьа ламаз тӀе тӀуьйша, дешар тӀе гӀо, и хӀуманаш вай леладан бакъо яц, валлаху аӀлам. ТӀаккха Сайд Ӏали. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ӏаьржал хьахдира ахь боху хӀинца. Цунах лаьцна дара сан хаттар боху. Со Европе Ӏаш ву кхузахь, и жӀаьлеша чӀогӀа ларам беш леладо. ЦӀан хӀуман, цхьана хӀуман тидам бина ас, и именно Ӏаьржал со гича латадолла церан хозяинаш. Цаьрца цец бовлуш, соьга дикка хьожуш хуьлу уьш. И жӀаьла дикка гена деккхана дӀадуьгуш хилча а, къаьстана дикка юхахьоьжуш хуьлу уьш. Динахь цхьа объяснение юй цу хӀуманна баха. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. И ша Ӏаьржа жӀаьла Делан Элчано цхьа билгал дина дийцина ду-кх иза. Ӏаьржа жӀаьла шайтӀа ду аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «Аль-кальбуль асвад шайтӀан», аьлла цо. ТӀаккха юха, масала, «إذا مر الكلب الأسود أمامكم или أمام المصلي», и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь хьахдина ду, и Ӏаьржа жӀаьла дуй, иза ламаз дечун хьалхо чекхдолахь ламаз дохадо цо аьлла. То есть ламаз галдоккху цо аьлла. То есть юхадан дезаш. Или, масалан, хьайна хьалхо чекх ца даьлла, хьажа веза хьо ког беккхина, масалан. Ну, и цо хьуна хьан сутрат гала а йоккхуш, хьуна мер кӀелол дӀадоьду-кх и жӀаьла, масалан, Ӏаьржа жӀаьла. Я зуда, масалан, ши хӀума ду-кх цигахь хьахдина. Я зуда, йоккха зуда, и ду-кх, хилла яьлла йолу зуда. И шиъ хьуна хьан цо некъ бохабахь ламаз хьалхо хьуна чекхдалахь, ламаз духуш ду аьлла Делан Элчано. ТӀаккха и кальбуль Ӏакъур хьахдина ду, кхечанхьа бродячий жӀаьла аьлла. И дийа мегашчарна юкъе ду. Яра Ӏаьржа дерг кхин а хуже ду. То есть Ӏаьржа дерг муха хила дезаш ду олу Ӏелимнаха. Ӏаьржа, кӀорсана Ӏаьржа хила дезаш ду иза. То есть, кӀай пятно елахь, иза уже Ӏаьржа лоруш дац. То есть, сан къорза далахь, я, масалан, цӀий далахь, цхьа цу йолу меттигашкахь. И Ӏаьржа жӀаьла дуй, полностью Ӏаьржа жӀаьла. Иза ду иза. И хьуна гуш дерг, скорее всего, и цхьа шайтӀанаш хир ду-кх. Цара шайтӀанаш бен лела ма ца дой. Цундела иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал дина ду-кх иза, шайтӀан база ю-кх иза дуй Ӏаьржа жӀаьла. Валлаху аӀлам. Как раз окху шин-кхаа мо хаттарш пропускать динера аса, жайнешах лаьцна, и жайнеш мичара оьцур дара аьлла. Как раз ерш тахана шайхо хьавогӀуш хьадеана, тахана жайнеш хьада ваханора шайх. Яра шайхица оха, хӀу олу цунах, ала, семинари хьалха шар чохьа, цхьа ши шо хьалха эр ду-кх вай. Семинарш дӀайолучу хенахь дуьххьара семинар юкъахь дара моьттуш со яра Мукъаддимату тавхьид. И шархьу, шайхо тхуна дина долу шархь ду яра, Ал-Масаил вал Фаваид аьлла. Цу юкъахьа дуккха Ӏакъидат хьокъехь тахана современный вопросаш. Тахана современный вопросашха хьакхалуша дуккха а хӀума а долуша, такфир вопрос а ду, ирджа ю, Ӏазир хьокъехь дерг ду, куфр, ширк, тахана современный, актуальный долуш вопрос шайхо хьахдина ду. ТӀаккха, алхьамдулиллахӀ, кхуза цу жайнешах цхьа дакъа хьакхаьчча, Египтехьа шайхо билгал дира, уьш мичахь ийца йиш ю. ТӀаккха яра вай цхьацца бахьанаш дина, вай агӀонца, вай цӀарха арадаьлла, шайхи дуьххьара жайна ду яра. Кху тӀехь, иншааллахӀ, вай совца ният долуш дац, иншааллахӀ, кхидӀа оцу типографица и жайнеш арадогӀур долуш, оцу цӀарца и жайнеш арадогӀур долуш ду. ТӀаккха иза масайтта, то есть коллекция хир йолуш ю, масайтта, иттех пхийтта том хир йолуш ю иза, яра дуьххьара дакъа ду-кх яра цунах арадаьлла. ТӀаккха яра эца лууш верг я шена совгӀат дезаш верг кхузахь зӀене вала йиш ю. ТӀаккха Мисрахь шайхо шен канал чохь билгалйина иза эца агӀо, иза мичахь карор ду. ТӀаккха иза ярмарки арадер долуш ду, Египтехь ярмарки арадер долуш ду, Турцехь йолуш йолу ярмарки арадер долуш ду. Иза хьахдан лиънера суна, вежарий, хоьттуш бу, тахана дуккха а боцчу язош бара соьга, мичахь оьцур дара, муха оьцур дара бохуш. ТӀаккха иза шен пайда эца луучунна, тӀаккха иза инзаре, тахана долуш долу вайн юкъахь лелаш долу хӀуманаш, дукха хӀуманаш хьехадина ду. Цу тӀехь шайхо хьах ца деш дитина хӀума дуй техьа аьлла. Иштта жайна ду шуна, вуно дика а долуш. АллахӀ реза хуьлийла, баракаллаху фикум. Джазакумуллаху хайран. Тахана, иншааллахӀ, дӀадерзор ду вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахи ва баракатуху. ДӀа ца даха дезаш дара вай? Алло, ойла еш, предсказать ма дара, дӀагӀур дац аьлла. Ойла еш, галбовлуш ма хуьлу. Хайлен ца хууш ма хуьлу. Шун жайна деш, дӀагӀуш ма ду. Эвлияъ белхашна инкарло еш ву боху. А? Эвлияъ белхашна. Шун дац, предрекать деш ма дара, шун жайна деш, дӀадоьлхуш ду кхидӀа. Фатва хӀинца Абдулла ГӀулайфи мила ву ца хаьа, яьлла, тӀаьхьара цунна делла, цу яздина хилла фатва тӀе волу цунах шайх вина хьалаайина лелачарна, царна тӀаккха, иншаллах, уьш а шайх, и дарш лелар хир бу-кх тӀаккха, кхидӀа хьала а вахана, массеран шайх хилла цунах, иншаллах. Да, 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 да. СовгӀат дахьийтур ду, дезачунна совгӀат дахьийтур ду. Да, муххале. Дезаш ду, Европе луна дӀа совгӀат дахьийта дезаш. Ас дӀадахьийтур ду шуна. ХӀокху цунах, тӀе роспись хӀума хӀоттийна ду, шайхи роспись хӀоттийна. ЦӀе язъеш хӀума деш. Дахьийта дезаш. Макъбул аьлла боху. ХӀаъ. Даражат макъбул хӀоттийна дуй. Всё, тогда хазахета, шу кхидӀа деша, деша, дӀадоьлхуш хазахета. ДӀа ма тасалаш шай шайх. Муххале жигар баккха безаш бу-кх, хӀинца болх жигар баккха безаш бу-кх. Всё тогда, всё. Баракаллаху фик, Аллах реза хуьлда шу. Ва фикум, баракаллах. Всё. Кхана дарс хьан вовшах кхеташ ду-кх дуй? Ду, иншаллах, кхана дуьйна, дӀайолалуш ю-кх урокаш. Шайх. ХӀара, оцу хьанца оцу нах болчара, что-то и дарс йолчу хенахь, шайхи царна дарс йолчу хенахь, цига хьабогӀуш бац мутаӀеллимаш. Ша хабар дӀатохий цхьа дайш, дарс чу дӀахьуш, реза воцуш, масалан, цхьа хаттар. Шай шайхигара урокаш хьан ца оьцу, бах, бах? Да, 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 шай шайхигара урокаш хьан эца дуьйла алий. Алаш, предсказательш бац цаьрга. Всё, сувели. Аллах реза хуьлда, баракаллаху фик. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.